Grabando. Said Flores, masha danki mes pa tuma tempu pa kombersá ku mi. Mi a aproksima bo pa un, ya, un produkshon di dos parti, kaminda ta papia riba e tema e shete pikanan kardinal, manera esakinan yama, òf shete pikanan mortal ta yama nan tambe. I mi a papia den un otro parti, mi a papia riba e aspekto spiritual di e di e tema aki. Mi kier a sigui awor aki huntu ku bo riba e tema di loke nos ta mira di e pikanan mortal aki den nos bida diario. Pero promé ku nos kuminsá ku e parti ei, mi tabata kier a puntra bo for di bo punto di bista, den e otro parti nos sa kaba ta kiko ta e punto di bista katóliko. For di bo punto di bista kristian, kon den bo snan iglesia ta wak riba e shete pikanan aki? Wèl, e tin mas piká den Beibel. Por ehempel, den e lista di shete piká no tin matamentu, pero òf otro kos manera blasfemia. Tin algun otro pikánan ku ta hopi pisá tambe. E promé mi kier sa si mi ta kòrda bon, Ambrose a bin ku un lista di kuater piká. Anto esei tambe a wordo cita dor di otro tata di iglesia, Agustino. Nos a bai hopi bek den e pida ei, prome ku esei tambe e filosofonan griego tambe a papia tokante di kiko ta e kalidatnan ku hende mester tin pa nan por biba ku otro, pa nan por tin un sosiedat. Osea tin bia mi ta usa e ehemplo ku pakiko nos riba mundu? Nos riba mundu pa sirbi Dios. Ya. Tokante di Hesus tambe a bisa, Esun mas grandi lo ta esun sirbidó di tur. Den Dios su wowo esei ta e kalidat mas mihó, pasobra si tur hende ke wòrdu sirbí den un sala di shen hende, niun hende no ta bai wòrdu sirbí, pasobra tur hende ke wòrdu sirbí. Na otro banda, si tur hende ke sirbi, Tur hende ta wòrdu sirbí. Ke men nan bo ta mira ku e e kalidat di sirbimentu, anto humiyá bo mes, akseptá bo ròl, etsetera, ta benefisioso pa otro. Pasobra nos tin ku biba, nos tin ku biba huntu. Anto esei e griegonan, e filósofo griego a saka basta sòm kaba kiko ta e kalidatnan ku un hende mester tin ku otro hende por por biba kuné, ku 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 nos por biba huntu. Ke men, oke, ke men tin en dado momento e lista di shete pikánan, ya, i esei ta kosnan ku ta kosnan ku ta ku ta por hurt otro hende, pero e por hurt bo mes tambe, ta hasi bo mes daño. Den e mundu awor aki bo ta mira Ku e legisladornan, esnan ku ta traha lei, parlamento, kongreso. Ántes bo ta mira hopi den lei ku kosnan kaminda hende ta hurt nan mes ta ilegal i strafbaar den lei. Pero poko poko e pensamentu a bini, tanten ku bo no ta hurt otro hende, mi no tin ku nes kiba ta hasi ku bo kurpa. Anto esei a kuminsá bira e standaard. Kende eigenlijk ta un parti di ku eigenlijk falta di amor. Pasobra ora ta trata di bo yu, si bo ta rog'é pa e no hurt su kurpa. Bo no ta bisa, ah no, si bo ke huma dal bai, ah no, si bo ke huma droga, kuantu pildera bo ke tuma? Mi no, basta bo no hurt otro hende òf bo no ta hurt ami, si hasi sèks pa rotin manera bo ke, no, basta bo no, bo no ta hasié ku bo, so bo stim'é. Anto. Antes hende tabata pensa mas asina i stima bo próhimo. Anto nan tabata pasa leinan manera por ehemplo suisidio ta un ta un bo ta haña un kastigu p'e si bo si bo intentá di kometé suisidio pero bo no logra bo ta bai será bo ta bai sikiater kimente strafbaar bo ta haña kastigu kastigu pa algu kaminda bo no daña otro hende. Pero tabata strafbaar. Sodomia, buggery, ya, kaminda dos hende di boluntat liber tin sekso entre e mesun sekso ku otro. Antes e kos ta strafbaar pasobra nos no ke pa abo ni maske ta bo mes kurpa pa bo daña bo mes of hurt bo mes. Pero poko a poko e pensamentu den lei a bini. Sea, si bo ke mata bo mes, si bo ke hasi kosnan ku a lo largo ta bai, bo ta bai mata bo mes, bo ta bai hasi daño na bo kurpa, basta e no ta hurt otro hende. Esei ta e standaard ku a bin usa. Pero riba nivel mundial bo ta mira bèrdat e tendensia. Si, esei ta, m'a papia ku hopi hende ku ta traha den lei, un poko di e tambe ku un fiskal. Un ex fiscal, anto masha lihe nos yega na e punto ei. Pasobra el a puntra mi kon, mi a kontest'é, mi a puntra un kop bèk, el a puntra mi, anto masha lihe nos yega enanan ku ku ta esei ta eigenlijk e standaard. Ku otro palabra, eigenlijk kos masha friu mes. I Bijbel ta bisa tambe den tempu final amor lo fria. Ke men e ta gewoon hasi loke bo ke pa bo kuenta, mi no tin kuné si bo ke mira bo mes komo Un otro sexo, bo ke mira bo mes como animal, si bo ke pone tattoo na ter bo curpa, si bo ke pone buraco na tur bo henter bo cara, pff, I don't care. Pero. E cosnan cu bo ta menciona aki ta cosnan cu nos ta mira regularmente riba rednan social awor aki. Si, si. Y otro hende ta aplaudi e daño cu hende ta haci na nan curpa pasobra nan ta bisa, ya, ta su derechi toch? Mi ta mi ta contento cu bo ta haci uso di bo derechi. Ke mena cuminsa fuera Ta bo derechi ta e kos ku mester wòrdu selebrá. Kaminda bo ta usando bo derechi na un manera ku ta hasi daño na bo kurpa. Ma ta supos e kos ei eso ta supos di preokupá mi. E ta supos di preokupá gobièrnu tambe. So eigentlik e leinan no mester ta asina ei, pasobra lei mester duna e ehemplo i e zonido, e mensahe. Bo sa, esei ta un kos ku hopi hende ku para ketu no, e mensahe ku gobièrnu ta duna. Por ehemplo, kampo, nos tin e kampo di tristesa. E mensahe ku mucha hòmbernan ku ta lanta bira adulto ta haña ora nan ta tende ku e kos ei ta posibel den e pais. Ki mensahe nan ta haña di gobièrnu, di komunidat, di e legislador, di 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 nan antepasado, di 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 e adultonan rònt di nan? Nan ta haña e mensahe, ah, mi mi por kumpra sèks. Anto kiko e mensahe ei ta hasi kuné? Ku mi no tin purá di bai buska man na drechi serka mayornan di un mucha muhé, mi tin ku bai skohe un muhé ku mi tin ku tuma e e lasten tambe, mi no por tuma e lust so. Lusten en lasten. Bo sa si asina un adulto tin ku pensa, un mucha tin ku pensa ora bira adulto. Pero ora e e haña mensahe ku no, bo por kumpra e sèks ei, antes di mi ta kumpra e lust sin niun last, bon, e ta kosta mi. Anto atrobe e mucha muhé, e señora ta hurt su mes, pero ya, e mester sa. Ke men bo ta mira, bo ta mira ku tin hopi atenshon riba derechi sin pensa ku e ta drechi. Bo tin derechi, anto e no ta drechi. Anto antes tabata muchu mas e mensahe ku lei tabata duna tokante di suisidio, tokante di sodomia, buggery, Tokante di hopi otro kosnan, bo ta mira ku e filosofia kristian tabata den e lei, e pensamentu ku amor pa mi próhimo ta pone ku mi ta duna e mensahe na tur hende, e kos aki, e kos aki, abo no ta mag di hasi ku bo kurpa maske ta bo kurpa. Un otro filosofia su tras tambe ta kristian, e kurpa ku bo tin ei eigentlik no ta di bo. Ta un kas ku bo ta haña fiá di Dios pa un temporada i Dios ta wak kon bo ta maneh'é. Anto einan tambe nos ta bin riba e shete pikánan, seven deadly sins. Kon kon bo kuantu dominio propio bo tin riba e pashonnan di bo kurpa? Pasobra nos sa, por ehemplo, kome ta dushi. Bo por come, Dios a duna esey, smaak, ora bo come tambe bo por combersa, pero come di mas ta dañino atrobe, pasobra peso ta subi, ora bo wak e body max index, body mass index, bo ta mira cu na na cuanto na binti sinku tal malesanan, esaki ta statistiek no, 26 Suku ta kuminsá na 27, diabetes ta kuminsá na ke men i tur despues rodia ta kuminsá hasi doló ke men dikon? Pasobra bo no tin kontròl riba bo apetit ku ta gluttony, gluttony ta un di e shete pikánan no. Gula, gula nan ta yama. Gula si, golosidat. Golosidat. Si. Ke men bo nos ta verwagt ku bo ta wòrdu siñá i ku bo ta Bo tuma control di bo curpa. Bo no por cana duna rienda suelta na bo curpa ni mas cu conduci comementu ta, bebementu. Bo no bo ta wordo verwacht pa bo domina bo mes. Esey ta e parti di cuminda. Bo tin tambe e parti di SEX, sex, ya. Esey tambe ta dushi, pero si bo no domin'e e ta bay hiba bo. Anto tur e conan aki ta hiba bo, si bo wak e bon, E final ta, e ta hiba bo na morto. E ta bini promé hopi bia ku situashonnan mental, emoshonal, depreshon, anto Poko poko bo ta En dat mira. trese solamente bo morto, pero no nesesariamente bo morto, No pero direct. morto di otro hende. Morto di otro hende tambe, si. Otro kos tambe ku den un komunidat kaminda hopi hende no tin dominio propio riba nan apetit seksual òf riba nan apetit di kuminda, e gastunan di salubridat ta subi. Ke men tòg uiteindelijk si e si bo tin leinan di seguro sosial, leinan sosial, e ta bai kosta nos tur. Ke men e nivel total di e pueblo ta pone e gastu total ku e pueblo tin ku paga. Anto no no ke paga belasting pero tur hende ke kome bai gol, tur hende ke tin sèks pero tin. Anto asina laziness, laziness ta un otro un deadly sin ku ta Sloth. Sloth. Ya. E opuesto di esei ta diligensia, ke men ku bo ta kla pa yuda, kla pa traha, lanta bo kurpa for di soño, pasobra masha lihé bo por kai den un sírkulo visioso di flohera. Anto, anto bo tin ku saka bo kurpa for di e kos ei. Bo tin ku sak'é pasobra, ya, kon mi tin ku bisa, ya, bo kurpa ta manera kustumbrá hopi lihé na na flohera. Pero bo por sa ke, bo por sa ke, e ta hopi importante. Bo ta mira den tur e leinan di labor, e bringamentu entre e doño di trabou ku esnan ku tin ku traha. Un ta bisa ku koki ta sklabitut, mi no ta ñuende su katibu, mi ta katibu. Anto e doño di trabou tin dloi kabes pasobra djaluna tur hende ta mèldu malu. Anto tin un tin un guera kontinu entre e kurpo humano ku ta ku tin gana di tin long weekend. Anto drumi bai gol, anto laziness, pero otro banda tòg e ke e parti plasentoso si di e kurpa ku ta kosta sèn pasobra. Ta bo menshoná un palabra ei tambe, gana, ku ta e palabra na papiamentu ku ta yega mas serka di mas serka di luhuria, ku ta lust. Ya. Ya, mi ta kere e. Asina nos a toka algun. Sí, mi ta kere bo a bo a toka algun tema kaba, algun ehèmpel, anto esei ta eksaktamente dikon nos ta hiba e kombersashon aki ku otro. Anto ta bon ku bo ta mustra, duna algun ehèmpel práktiko tambe, dus mi ta kere nos por ban move den e direkshon ei. Pasobra mi kier a para ketu riba kada un di e pikanan aki. Ora nos a papia ku otro pa tene e kombersashon aki ku otro. Nos tur dos a yega na e konklushon si ta kosnan ku bo ta mira bèk den bida diario. I ta interesante pa, ya, pa e grabashon aki ta disponibel pa hende por skucha i kuminsá opservá pa nan mes. Ya, mi mi ta warda e mihó piká, pa falta di un mihó palabra ora aki, mi ta ward'é te na kabamentu, pasobra ta esun esun mas engañoso. Pero laga nos ban kuminsá ku e piká mas opvio ku hende lo pensa riba dje. Anto kiko nos ta mira di dje den den bida diario ku ta kodishi, greed, hebzucht, avarisia manera nan di na spañó. Yalurs. No, ke men ègt greed, greed, hebzucht den e kaso aki. Pa mi, pa mi cita un rato Gordon Gekko den un pelicula popular, e ta bisa greed is good. Greed for, not only greed for money and possession, but greed for love, greed for friendship, greed for progress. Anto e ta, e ta presenta avaricia, codicia den e caso aki e ta presenta como un. Ya, e ta present'é komo un un balor, un kos importante ku nos mester tin den bida. Kiko nos ta mira di e piká di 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 avarisia, di greed den bida bida diario awor aki? Pasobra nos ta nos ta promové sierto idea si no, bo tin ku wak bo propio benefisio, bo tin ku wak lokual ta na bo interes etcetera etcetera, pero tin ora nos ta tin ekseso tin ora den esei. Kon kon bo ta wak e kos aki den bida diario? Ya. Si, hebzucht, de zucht, no, e anhelo, e e gana profundo di tin kos. Di ta doño di kos. Anto tin bia bo ta hesei tambe ku hende ke ta doño di otro hende. Ta mi esposo of mi esposa. Kaminda eigenlijk atrobe for di punto di bista di eternidat i di Dios bo ta mira ku esei tambe ta algu temporal. Ta bai mas tantu kon bo ta trata lokual bo tin. Bo ta dispuesto tambe pa kompartí lokual bo tin. Mi ta di akuerdo ku hende mester por aktua riba self-interest, pasobra komersio ta basá riba self-interest. Bo tin un produkto ku pa otro hende ta bal algu, bo ta traé òf bo ta bendé. Pasobra, dikon bo tin e self-interest? Pasobra bo tin ku sobreviví, bo tin ku proveé pa bo pa bo mes i bo bo próhimonan. Bo tin ku tambe protehá bo próhimonan. Bo tin ku hasi esei ku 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 un kurá, ku kachó, ku hèkwèrk. E pasobra e mundu aki tin. Komersio, bo ta papiando di komersio manera nos konosé awor aki. Sí, komersio. Ke men, ke men, un hende tin interes propio, no pasobra e ta goloso, e ta greed, e ta avarisia, e pasobra e tin gana di tin kos, pero pasobra e tin mester di nan. Bo mester un dak riba bo kabes pa protegá bo di awaseru, solo, bo mester muraya pa protegá kontra bo bientu, bo mester fundeshi, bo mester di kama pa bo sosegá, bo bai ta. Te ku añanan sinkuenta di di siglo pasá esei tabata e kaso en bèrdat, nos tabata kumpra kos ku nos tabatin mester. Pero un dado momento bou di influensha di hendenan manera Edward Bernays, un dado momento De pronto, komersio a bira algu di bo ta bai sinti bo mihó si bo tin e outo aki, bo ta bai sinti bo mihó si bo tin e kas ei, bo ta bai sinti bo mihó si bo tin e e paña pa bo bisti ei, bo ta bai sinti bo. Ta un kos ku a hasi su entrada for di añanan sinkuenta, anto te dia di awe den binti 24 nos ta mira ku hende ta bai sinti nan mes mihó si nan tin e paña na nan kurpa, si nan ta kore den e outo ei, si nan tin tal funshon. The grass is greener, e yerba di e bisiña ta mas mas berde ku si un di mi, anto nunka bo no ta keda kontentu, bo tin paña un dia, kosnan no ta hasi bo kontentu, pero ya e e trabou di e salesman, e ta aktua den su interes, e ta purba bende bo, Anto abo mester tin dominio propio atrobe i konosementu i sabiduria e kos ki mi mester echa di bèrdat. Pero, pero lokual mi ta kere yega na dje ta e palabra self interest. Mi ke distinguiele for di greed. Ya, e hende ta aktua riba propio interes. Ya, bo ke bende, bo ke hasi negoshi, anto e interest ku bo tin ta profit. Ya, mi ta bisa esando esaki pa motibu di mi pensamentu mi ta pensando tokante di sosialismo i komunismo na un banda, anto self interest, so bibianan ta bisa ku den kapitalismo ta self interest of greed ta manda, aunke den komunismo bo tin greed tambe, no pasobra no kere ku den komunismo hendenan a bira angel djis pasobra gobièrnu ta obliga tur hende di komparti tur kos, pero Self interest, mi ta mir'el e otro for di greed, avaricia, hebzucht, pasobra bo no tin e kos djis pa bo tine, bo tine pasobra bo mester dje, i tin bia pa bo sobra, pa bo bai vakansi. Ke men den kapitalismo, free market, free market enterprise, bo ta mira ku ta self interest ta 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 e motor, ta e motivashon. Pero nos ta mira den historia di humanidat ku t'esei tòg ta trese prosperidat pa tur hende. Si mi tin un produkto ku niun hende no ke, mi tin ku bai inventá un otro produkto, anto e hende ta liber pa kumpra esei ku mi, anto mi ta liber pa bendé òf no bendé. Si nan gusta lokual mi ta trahando, mi ta haña hopi benta, e hende ta hopi kontentu pasobra nan ke lokual mi tin. I esei ta liber. Den otro banda den socialismo. Ta mesun principio di bo bo ta bo tin un boluntad liber. Bo tin boluntad liber. Bo ta liber pa cumpra of laga cumpra. Locual nan tin gana di cumpra i si nan no cumpra pasobra e producto no ta sirbi of e calidad ta bon abo ta ña bo ta bay bek bay mehora bo producto. En bes di gobierno obliga tur hende di cumpra e producto cu tin. Bosnan ta kòrda, bosnan no, mi ke men ora mi ta pensando mi ta papiando ku, bo, mi ta papiando ku mas hende, Lada, e outo Lada di Rusia, no, ku ta kibra kada tres kilometer, pero no tin nada otro pa kumpra, ta esei tur lokual tin, anto gobièrnu i niun hende no tin obligashon di bai inventá un kos mas mihó pasobra e ta bende tòg, ya. Dus, punto ta, biniendo bèk riba e pikanan di hende, tin sierto kosnan ku bo por yama dirèkt piká, pero gewoon ta responsabilidat di hende den e mundu pekaminoso ku ta biba kinanan, den e mundu yen maldat ku bo ta haña bo di aktua den self interest. Pero ki ora e ta bira un fobia kaminda bo ta bo tin miedu di pèrdè tur kos, bo no ke kompartí, bo no ta yudando un otro hende ku tambe ta purbando yega un kaminda. No ta sete kalidatnan ku Dios ke mustra. Bo tin un banda bo tin responsabilidat, na otro banda bo tin ku wak pa bo no aktua komo si fuera no tin Dios. Dios no ta e pa yuda bo, anto ku e no ta mira kiko ta sosodiendo den bo kurason. Ah, dus esei ta e piká di hebzucht, tin hopi hende possessiveness nan ta bisa, nan ke ta doño, nan ke possess tur kos, i nan no ke lada nada bai, bo tin tambe hendenan ku ta hoard no, nan ta keda warda kos, warda kos, dado men henter kas yen di kos, apenas bo kana den e kas, so no ke nan ke laga nada bai, nan ta nan ta sinti Ami ta mira tur lo tur lo Nan ta mará na e kosnan material ei. Sí, ami ta mira tur lokual mi tin ku mi tene fiá di Dios. Ora mi traha p'e, Dios ta duna mi forsa ku mi traha, ku mi por traha p'e. Sí, loke mi ta interesante kinan pasobra avarisia ta bai ègt over di poseshon material. Sí. I loke ta interesante ku bo a menshoná awor ta mi mi kasá, mi yunan, mi ke men den den e sentido di poseshon. Mi poseshon, ya poseshon ta position na papiamentu. Mi pro mi propiedat. Mi propiedat, si, manera ta di bo e kosnan. Mi propiedat, bo komprende? E ta e propiedat di Dios, ami tene fia, nos tin un aliansa, mi yunan mi tin nan fia. Loke mi ta interesante kinan ta, por ehèmpel, ora ta trata di di hende muhé, por ehèmpel, den e kuadro di greed aki, den e kuadro di avarisia, loke ta interesante ta ku yen bia nan ta papia di objectifying. Ke men hasi un hasi un obheto di e persona. Esei ta hasi e greed e ora e piká ku bo ya bo bo ta mi mira e manera hende mas. Ta manera ta un propiedat un kon material ku ta pertenesé na bo. Anto paske Job ta bisa Job ta bisa den buki di Job e ta bisa bo sa nos por siña masha hopi mes for e Bijbel sa. Ku bo ta kere òf no kere den Bijbel òf Dios bo no kere den Dios si bo lesa Bijbel komo buki di sabiduria komo e buki di historia e ta hasi bo sabí pasobra bo ta siña di historia. Mes ku kualke otro buki di historia, buki di Job ta bisa nos no ta hasi nada den e mundu aki i nos no ta bai saka nada afó. Ke men, dikon bo ta mara bo kurason na kosnan ku bo tin ku laga bai tòg? Ke men, dia bo muri, tur kos, tur kos ta bai keda atras. I si bo tin hopi kos, bo ta, bo ta vergader, bo ta akumulá tur e kosnan pa un otro hende. Por disi pa mi yunan. Pero kisas bo yu ta kasa ku un hende ku ta nèt bo enemigu. Ke men, anto bo yu ta muri, por ehemplo, anto e enemigu di bo ta keda ku tur bo propiedatnan. Bo kurason no mester ta mará na nada, na nada. E, bo tin responsabilidat pa bo propiedatnan, bo ta manehá bo propiedatnan, stewards, Beibel ta papia di stewardship, ya, ku bo ta e manager di lokual bo tin. Anto bo tin ku manage bon. Dus bo no ta bai saka nada for di mundu aki. Bo no drenta ku nada, bo ta bai sali ku nada. Ni bo kurpa bo no ta bai kuné. Sí. Sí, tin hende no nan ta para ketu riba kosnan práktiko ku bo tin ku hasi tambe, no solamente kai na rudia resa. Ya, ya, ya. Sí, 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 sí. Loke ta hiba mi na e siguiente piká. Bo a menshoná aworati ku ta Gula, gluttony. Komementu bai gol. Sí, komementu bai gol. Awor, ya, hende ta bisa asina ki, anke men bo ke men di pasobra mi ta gordo m'a kometé un piká. No, gula ta nèt un tiki mas tantu ku esei. Sí, e por e por ta, e por ta. Sí, pasobra e ta sona manera un kondena, no, di di un sierto fisikalidat. Pero manera Pastor Guillermo a splika, gula ta un net un poko mas ku esei, pasobra no ta solamente kome di mas, e ta bebe di mas, e ta huma di mas. Bon ya souiso ya den sierto den sierto religion ta kosnan ku ta wòrdu deskonsehá òf en todo kaso no ta wòrdu aprobá. Pero ta e bebementu di mas, ta e humamentu di mas. No ta solamente e koma. Mangel, por ehemplo. Mangel, eksaktamente. E kos ta komementu, e ta e ta yena bo barika, e tin supstansianan ku ta balioso pa bo kurpa. Nutrishon, mangel tin nutrishon den dje, chokolate tin nutrishon den dje. Bon, ora ta riba. Bon, e tin endorfina den, hopi dushi si. Ora tin riba 70% e kakao ta tin benefisio, pero sobra milk chocolate i noem maar op, karamel. Ke men eigenlijk lokual ta pasando ta ku bo tin kontinuamente bo ke tin goso, satisfakshon instantaneo via di bo smaakpupilnan. Pasobra no ta bai kuminda so, bo barik bo barika ta yen yen, pero un mangel si ta bai su tras, un bolo si ta bai su tras, un algo di taste, en bes di bebe awa of Un koi smak. Un koi smak, smak. Den auto, saki saki mangel den auto, bo ta sali kas pa bai trabou, bo ta bezig kontinuamente. Anto, hm, e ora bo ta pensa, pakiko mi tin mester di e satisfakshon ei? karnal, pasobra nos tin ku distinguí di unda nos goso ta bini. Nos goso ta bini di nos kurpa, ya, di nos smaakpupil, di di ta lazy, laziness, comfort, di intoksikashonnan, esei tambe ta duna placer instantáneo, di e sèks, sèks kontinuamente òf si, riba dje. Kiko ta e fuente di bo alegria, e fuente di bo satisfakshon? Anto Beibel ta bisa ku nos mester dominá e sinku pashonnan di nos kurpa, anto laga otro kosnan mas spiritual ta lokual ta duna satisfakshon. Sí. Pero ora ora ku bo mira por ehèmpel propagandanan manera all you can eat. Ja. Si bo wak tambe, pasobra wak, e no ta solamente e kandidatnan ku nos ta kome, pero ta e kandidatnan ku nos ta produsí pa kome tambe, ku ke men nos ta produsí nan ku e intenshon di bai kome nan, pero den práktika tambe nos ta bentando hopi kos afó. Pastor Guillermo a hasi por ehèmpel un referensha na vomitorionan den den Imperio Romano, ku hendenan aki nan tabata kome asina tantu, un dado momento nan tabata bai vomitorio pa saka e kuminda pa despues nan sigui kome, sigui bebe. Atrobe pa nan bolbe tin e satisfakshon di kumindanan di smak atrobe di algu dushi, pero e stoma no por mas, pero e smak pa pone nan si ta sigui pidi pa mas. Wak, nos karni, nos karni, nos kurpa no ta un hende. Nos kurpa ta un kímiko, biológiko, ku ta duna bo señal. Abo ta disidí ku bo ta aktua riba e señalnan òf no. Abo ta e persona, abo ta e alma ku ta biba den e kurpa. Anto Beibel ta bisa, no laga bo kurpa dominá bo, abo dominá bo kurpa, abo stür e. Ta manera un outo, ta abo tin ku stür e outo, bon e outo no por stür bon. Pasobra e ta bai, e ta bai zwai, e ta, bo auto no, no sa kiko ta lus kora, auto no sa ki ta trafiko, otro trafiko. Un auto no, no sa si bo pia ta riba e tròt, bai ta sigui bai doshen kilometer pa ora. Bo alma ta e konduktor di e kurpa ku ta e auto. Juist. Abo por gosa di bo auto? Sigur no. Bo ta bai banda abou, bo ta bin bèk, bo a bai pasa un dushi dia na laman, pero pa bo yega kas bèk, Bo tin ku dominá e outo i kore i manehá bo kurpa, na otro palabra, na e manera pa bo yega bibu. Ya, pasobra si bo no ta tene kuenta ku tráfiko di mandrechi, e máksimo velosidat, bo no tene kuenta ku lus kòrá, si bo no tene kuenta ku kisas un kachó òf un kabrito por pasa, Bo no ta bin e kas bibu. Ta pasei Dios a duna regla pa nos dominá nos kurpa, pasobra e ke pa nos tin un bida largu. Ke men, bo ke tin sèks? Sigur, pero asina aki. Bo ke kome? Sigur, pero duna gradisimentu na Dios pa e kuminda. Bo ke drumi? Sigur. Bo ke sosegá? Sabat? Sigur. Pasobra pa hopi hende, pasobra ora hende ta bisa tin ora, no, ta asina mi kurpa ta, mi no por yuda. Anto, Loke m'a bin siña den transcurso di añanan tabata cu, bon ya, exceso sowiso ta malu, pero por ehempel hende no no sa cu tin un un diferencia grandi entre gordura dor di vet anto gordura dor di sucu. E gordura dor di vet ta un gordura cu bo por deshaci di dje basta facil. E vet ei bo ta kim'é relativamente facil. E ta rekeri di mes bo bo Disiplina, bo dedikashon, etcetera, etcetera pa bo deshasí di dje. Ku suku, esei ta èkstra difísil pasobra ni maske kiko bo hasi e ta hopi difísil pa bo saka e e e stropi ke kos ei ta bira den bo kurpa pa sak'é for di bo kurpa. Ke men einan bo ta mira kaba ku hende nan ta pensa ku den e suku ei, no e suku ei no ta vèt, mi por kom'é. Pero ta e suku ei ta. Sí, esei ta bon. Awor bo a menshoná ku un hende gòrdo ta ta no tin dominio propio, tin tin metabolismo. Mi sa ku hende tin problema ku metabolismo. Na otro banda, mi mi ta bisa bo ta bo ta komiendo di mas, pero por ta mangel di mas sí. Licorice, dròp, tur tipo di konan, ya. Wak bo pasi, pero atrobe. E ta e ta den e peliger ta den e konan chikitu. Ya, anto anto. Pasobra nan ta kere ku e konan chikitu ei nan no tin efekto. Anto bo ta bebe tambe soft drink. Sí. No bebe soft drink, bebe soda water ku tin e prek den dje, pero nul kaloria. Bo sa? Of pone un tiki abla, un tiki lamunchi den dje, e tin un smak. Ke men mester ta un tiki kreativo pa bo wak ku e intake. Pero, atrobe, e gana di ta kontinuamente riba un nivel di di satisfakshon. No. Tumina bo kurpa, bo laga laga otro kosnan Duna bo satisfakshon. Pa yena e pasobra eigenlijk ta bashí den bo bashí den bo kurason ku bo ke yena e bashí ei ku ku e bashí ta algu spiritual. Un kos ku pa kolmo ta bandoná bo kurpa atrobe. Sí. Pa gran pa mayor parti. Sí, pero nikotina, alkohòl ta kosnan físiko na bo kurpa pero e bashí den bo kurason ta keda pasobra bo tin falta di Di kosnan mas profundo ku ta hasi un hende kontentu. Anto eseinan ta e kosnan ku nos tin ku buska. Por ehemplo, Hesus ta bisa ta mas mas alegria, ta mas mas dushi pa duna ku pa risibí. Ya. Pone esei den práktika. Wak unda bo por duna, unda bo por sirbi. Kuminsamentu di programa nos a tabata tokante sirbi. Bo ta bisa, hmm, straño, dikon ami lo hasi algu pa un otro hende? Ki benefisio mi tin pa mi Sirbi un otro hende, yuda un otro hende. E ta parse manera kontrari, pasobra ki benefisio ami ami tin? Mi a pèrdè mi tempu, mi a pèrdè mi energia. Pero ei ta netamente kaminda Dios ta bisa, einan bo ta haña un satisfakshon den bo kurason ku ta inbalioso, ku ta ku ta ku ta bai yuda bo e ora ei di no buska satisfakshon den e otro konan. Alkohòl, por ehemplo, Beibel ta bisa E no ta bisa pa ku bo no ta mag di bebe alkohòl, e ta bisa pero bo no ta mag di bira tipsy, bo no ta mag di bira fuma, bo no ta mag di pèrdè kòntròl. Pasobra ora bo bira fuma òf tipsy bo ta pèrdè bo sano huisio. Di repente bo no por husga mas entre bon i malu. Anto atrobe ta bai hiba na kisas bringamentu ku ta bai hiba na morto atrobe. Wak, tur e pikasha di pikanan aki ta hiba na morto. Anto Dios ke pa nos por dominá nos kurpa, pasobra e ke pa nos tin un bida largu i No solamente largo, pero di calidad tambe. Sano. Sano, si. Quality, no quantity so. Ya. Loke ta hiba mi bato kele ora nos nos a toca e tema di di golosidad, gula aki, gluttony, bato kele un rato cu ta lust, lujuria. Ban ban pasa pa esey. Ora mi a bay busca ta kico ta e palabra mas adecua pa nos usa na papiamento pa lust, pa pa lujuria, bo ta yega na gana. Awor a ti pa menciona e palabra gana. Esaki mi ta kere ta uno hopi tricky pasobra lust ta un cos cu a para bira casi un parti integral di bida moderno. Casi bo no por exclui lujuria mas for di comercio. Ora nan ta haci propaganda y en bia kico bo ta mira damanan. Sex sells. Si, sex sells manera nan ta bisa. Bo ta mira, awor nan ta bisa, ya, ta hopi ouderwets bo ta si bo no por ku un dama ku ta schars bistí. No, esei no ta e punto. Ora ku e ta schars bistí, klaro ku bo ta mira e bonitesa dje kurpa di e persona ei, pero e e manera ku bo ta mirando e persona ei ta un manera diferente. Objectify. Sí, objectify. Bo ta, bo ta, bo no ta ni mir'é komo hende mas. I loke a bin. Interesantemente dilanti ayera den den otro grabacion cu man a cita cu bo ta mira cu segun pastor Guillermo anto cu ta manera loke ta den bo cabes bo ke haci algo cu tin djaber cu procreacion ke men e sensacion ey bo curpa tin pero e estimulo No tin nada djaber ku e deseo di prokreá. Kon kon bo ta wak e e tema di di lujuria aki, lust, lust òf gana manera nos lo yam'é na papiamentu? Ya, gana, pashonnan, pashonnan Pashon, seksual. pashon seksual, si. Mira atrobe, dominio propio, e e kontrario di esei ta chastity. Chastity ta dominio propio, dominá bo kurpa, bisti na drechi. Bo kurpa no ta ko'i bende. Bo kurpa bo tin ku bisti di tal manera ku bo no ta kousa otro hende pa otro hende den nan mente peka kontra Dios. Por ehemplo, Mateo sinku 28 mi ta kere ta bisa ta bisa ku si un si bo mira un muhé, hende hòmber kasá mira un otro muhé ku lust, ku e ku e deseo pa Drumi kuné, ya den su kurason el a peka kaba. Hesus ta bisa. E úniko kos ku falta ta e oportunidat. Pero Dios ta wak e motivashon. Ke men, abo komo, nos ta bai, nos ta tuma ehempel, abo komo muhé, bo tin ku bisti di tal manera ku bo bo ta yuda hòmber no peka den nan kurason anto peka kontra Dios. Esei ta un di e kosnan. Sí, pasobra un feminista lo bisa mes ora, No, ta e hòmber no mester wak, ta e hòmber no mester peka. Pero dikon dikon bo ta yuda e? Lòs for di e echo ku nos ta hende hòmber, pasobra hende muhé tin eksaktamente e mesun eksperensha aki. Bo wowonan no ta stòp di mira. Bo oreanan no ta stòp di tende. Bo nanishi no ta stòp di hole. Bo lenga no ta stòp di pruf. Dus na momento ku bo presentá bo mes di e forma ei dilanti di otro hende, ta dos eskohonan tin, wak òf bira bo lomba pa nan. Anto na momento ku bo hasi e último kos ei, probablemente e reakshon ta ku bo ta bo ta wòrdu ekskluí. Nan no ta respetá mi si mi bisti asina aki. Pero esei kisas no ta e motibu dikon hende ta bira nan bista pa bo. Pero ta esei ta lokual ta biba den nan kabes si. Bo ta rechasando mi awor pasobra mi no tin paña bisti. No, un ta esei ta e motibu dikon mi no ke wak bo. E ta un tópiko hopi amplio i nos regularmente nos ta toka e. Pues esaki ta kon hende muhé, algun, no, no tur, pero kon algun hende muhé ta bisti so. I nan ta wòrdu bisá tambe, propaganda atrobe, esaki ta sexy, esaki, e palabra sexy mi di bon, pakiko, dikon, dikon, dikon bo ke bisti kos sexy? Bisti kos disente. Kiko ta e meta di bo di bo di bo bida? Ki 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 bo ta buskando pa logra ku e sexyheid ei? Pa tur hende papia di bo, pa tur hende elogiá bo, pero bo por bo por bo por haña esei ora bo ta bisti desente. Ku hende por eligiá elogiá bo e manera ku bo ta, pero bo no ta haña e atenshon seksual. Bo no mester awor awor i vooral no komo hende muhé kasá. A mira, a mira hende a hasi e fout ei. Ya, un kos ta hiba na otro. Wak kon bo ta bisti, hende tin debilidat. Hende muhé meskos ku hende hòmber. As a matter of fact, mi a mira ultimamento yen ekspertonan di di filosofia i sikólogo ku ta trata hopi matrimonio i nan ta bisa ku Den e mundu oksidental aki, hende muhé kisas tin mas sèks pa rutin ku hende hòmber. Ke men, pero, anto esaki ta un muhé ta bisando, no? Pero nan ta, nan no ta broma kuné, nan no ta, bisa? Anyway, punto ta e tentashon ta di tur dos banda. Purba di no bai kaminda di tentashon, no hinka bo mes kurpa den tentashon, i kousa tambe pa abo mes no ta un kousa di tentashon. Pasobra, atrobe, for punto di bista di Beibel, bo tin ku duna kuenta i rason na Dios. Ora bo bisti dilanti spil, pensa, pensa bo motivashon, kiko esaki ta bai hasi. Anyway, pa bin bek riba, pasobra si dje disi e parti di bistimentu, pero pa bin bek riba e parti di pashonnan seksual, Ta kos ta un un poder hopi potente ku si bo si bo no ta domin'é, si bo laga e rienda suelta, e ta hiba bo bida den tur sorte di direkshonnan ku ta bai, komo mi ta bisa asina, ku ta bai kousa hopi daño na bo mes. Na e yunan ku bo ta prokriá ku bo no por kria, pasobra bo no bo no t'ei, pasobra bo tin yu aya ku un muhé, bo tin un aya ku un muhé, bo no ta den un tata den kas. Anto problema number un ku nos tin na Kòrsou i rònt mundu ta tatanan ousente. Dikon tin tata ousente? Dikon nos ta papiando di tata ousente mes? Pasobra masha fásil, sèks pa rutin, falta di dominio propio di pashonnan seksual. Sí, pasobra esei ta un kos tambe ku mi ta kere hopi hende a manera, ya di mes kos hende a kuminsá pensa mas moderno pa falta dje un mihó palabra awor aki. Pero den e e pensa mas moderno riba kosnan manera matrimonio etcetera etcetera bo ta ripará bèrdat ku nan ta manera drenta e matrimonio anto den den nan idea ku nan tin di e matrimonio ei ku ta konstantemente nan ta bai sinti e e E, mi, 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 mi no ta papiando dje piká, pero mi ta papiando di e emoshon di un lust normal. Ja, ja, ja. No? Ku bo ta mira ku um, E sete di nan, nan ta matrimonio drenta no- ku espektativanan hopi haltu di esei Sí. den un matrimonio, anto nan ta lubidá ku si e lust ei ta un kos ku eigenlijk den bo matrimonio bo tin ku traha riba dje. Pasobra hende ta lubidá ku. No ta un kos ku ta lanta anto disparsé zomaar, no, ta sierto kos ta trigger e kos ei. Ja. Sí. Anto bo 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 ta mira ku e e matrimonio komo instituto kaminda bo por hiba e kos ei na práktika, ke men e e e pasonan ku bo ta tuma pa lanta e lust ei atrobe ku hende no ta dispuesto na hasi e trabou ei mas. Anto e ora ei Skohe un otro matrimonio òf un otro relashon kisas ta un kos mas atraktivo pa hasi djis pa bo tin e sensashon ei atrobe. Bo ke men ku den matrimonio bo tin ku lanta e lust? Tin, ban bo ta sinti algun hende ta drenta e matrimonio asina, ke men pensando ku ta konstantemente nan lo ta satisfasé pa semper. No, bo tin ku den matrimonio bo ta bai tin ku traha riba dje. Tin kosnan ku por stroba e, ku ta fria e parti seksual. Sí. Sa e tópiko e wak atrobe, sèks den matrimonio ta bunita i ta bon, e ta den su forma, e ta e ta e ta tin un barera rònt di dje, e ta e ta no ta piká, e ta legal, e ta bon, bo no ta haña malesa venériko, bo no ta ki mas si sali embraso e yu ta No wèlkom, deseá, si. Ya, no tin aborto. No mester tin, si bo wak e abortonan dentro di matrimonio ta masha tiki kompará ku abortonan pafó di matrimonio. Pasobra bo ta den matrimonio, bo tin kas, bo ta risibí yu, kisas bo tin kuater yu, bo no a pensa di sinku, pero ya, e ta bon bini. Si ora hende kere ku ora bo ta bai papia di un tema manera seksualidat anto komo piká, ma hopi hende lo bai pensa den direkshon di di kosnan manera homoseksualidat, transgender, etsetera, etsetera, pero den den su sentido general. Sí. Nos ta papiando ke tu bai di kosnan ku ta pasando bou di hende hetero. Sí, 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 sí. Ke men ku bo no tin nodi ni pensa den e direkshon ei ainda pa pa konkluí ku tin òf pa opservá anto ku tin algu no ta bayendo bon entre heteronan. Korekto, sí. Nos nos bo ta mira gewoon kiko ta traha tatanan ausente. Muchanan ku ta lanta sin tata. Ai sinti mi ya sin mama na kas tambe so esei tin ku traha. Bo ta mira, bo ta mira, wak, bo por bisa, ah, matrimonio ta kos antikuá, nos ta den mundu moderno, pero e konsekuensianan di sèks pafó di matrimonio ta meskos. Mil aña pasá, 2000 aña pasá, 6000 aña pasá, Sí. Pasobra Ke tu bai ta konosí n'e mesun kos. Kiko no nos ke bai? Laga nos ta realístiko. Si bo ta kere, kreyente òf no kreyente, sèks pafó di matrimonio tin un lista di kosnan ku su konsekuensianan Ku mi ta sigur lo bo no ke eksperensiá. Lo bo, pero hopi hende ta haña nan mes ku e eksperensia ei tòg. Atrobe, malesa venériko, STD's, i si bo lesa korant bon, STD's nan ta subiendo. Na asta na Hulanda kaminda ta bisa, no, nos ta E kosnan ku nos ta kere ku a disparsé. Sí, sí, sí. Algun tempu pasá, despues di un ousensia di di mi sa kuantu aña, de pronto na ADC nan biaña den den Monster nan biaña sífilis. Sí. Sí. Na Kòrsou, kaminda ku un tabata eksistí na Kòrsou. E Hulanda ta broma ku nan ta duna seksuele voorlichting, anto e muchanan ta usa protekshon, etsetera, pero tòg bo ta mira ku kantidat di abortonan a subi, kantidat di malesanan venériko a subi. Bo sa kiko tambe ta subi? Tin sikiater tekort na Hulanda, mi no sa ku na Kòrsou. Bo sa no, si bo skohe pa bai sèks befo di matrimonio, ta bin henter un lista di konsekuensianan. I what about tambe e parti mental, emoshonal, kaminda bosnan no a papia kuantu tempu bosnan ta bai ta keda ku otro. Bosnan tin sèks ku otro, pero bosnan palabrá unda e kos ki ta bai. Un dado momento un ta bisa ami ta bula afó, e otro a pensa ku ah, ma ke relashon ta sigui. E un di nan den e relashon ei ta bai wòrdu di hurt pasobra un ta bai bandoná e otro. Ya. Ke, ya, pasobra bo a kuminsá ku e sèks na promé lugá i despues bo ta wak unda e kos ta hiba. Den matrimonio no, den matrimonio e ta un onderdeel di e relashon ku bo ta palabrá adelantá. Bo ta kere ku komersio a influenshá e instituto ku nos ta yama matrimonio? Hopi kos, Hollywood, falta di ehemplo, awor aki nos tin 53% di matrimonionan ta kaba na divorsio, kiko ta e ehemplo ku muchanan ta hañando? Ta tin un studio na universidat kaminda e señora a bin konstatá ku e mamanan hóben ku a sali na estado ku diesinku aña, nan yunan ta sali na estado mas yòn. Ke men sírkulo, sírkulo visioso ku mester kibr'é kon ami ta kere lo ta bon pa duna lès di matrimonio na skol. Kiko matrimonio ta, kiko e no ta. Un biaha mi ta duna ejemplo ki hopi biaha na radio tambe a papia riba dje. Tokante ku mi tabata para ta papia ku un par di mucha muhé hóben. teenager, anto m'a puntra un di nan, Ki bo ta pensa di kasamentu? Bo ta bai kasa? Esaki ta bo plan? Bo ora bo bira un tiki mas grandi bo ta bai kasa? E di, No, pastor, kasa no. Prizon! Ke men p'e kasamentu segun su komprendementu ta prizon, pasobra bo ta mará na un hende pa resto di bo bida. Bueno, di, mi di kuné, pero bo ke tin sèks sí òf no? Anto el a mira mi ta hari, ke men bo no ke kasa, pero bo ke e dushi di kasa ku ta enkele sèks pa den matrimonio, bo esei sí bo ke. Anto kiko ta bai sosodé? Ken di ku abo ta bandoná e mucha hòmber ku bo Na ta bai? Hulandes bo por bisa lèterlik, wel de lusten, niet de lasten. Ja, asina no ta bida, nos tur sa ku esei no ta e bida. Dus e mucha hòmber ta bai bandoná bo, bo ta bai drumi kuné, anto ora bo ta pensa ku mañan bo ta yam'el, bo no ta ni haña e telefòn. Bo ta bai pensa, ha, ta kiko? Ya, e a baña sla duru. Òf por ta e ta baña un sla duru dor di abo, pasobra abo ta hasi kos di un anochi, ku manera e mucha hòmber tin intenshonnan serio ku bo. Ken hende ta hurt otro dor ku bo ta duna e kos di mas presioso, ku ta bo mes kurpa, kòrda no ta bo outo òf bo Baiskel ta bo mes kurpa pa duna, kita paña blo sunu, anto e persona a a bandona bo. Dus bo tin e kondishon mental, sikológiko, anto e kos ei ta dal hende hopi duro pa hopi aña. Mi a sinti ku vários hende ku a bin roga mi pa mi papia ku esun ku a bandon'é pa e por bini bèk. Ya, bo ta comprende kiko hende sinti no ta, no ta wega. Sí. Malesa, den korant nos lesa ku nan ta subiendo, aborto, kuantu? Mil. Aborto para bira te hasta un forma di antikonsepshon. No por ta. Stanley manera mi ta mi ta drumi kuné numa i si mi sali na estado mi ta abortá. Ya. I mi ta manera wak, bo por pensa di aborto kiko ku bo ke pero den e realidat físiko aki, no e realidat spiritual, e realidat di iglesia, pero den e realidat físiko, un aborto e por tin konsekuenshanan duradero pa bo abilidat di reprodusí. Sí. Si riba un dia bo disidí ku bo ke hasi esei. Sí. I bo sa ku ta un hende bo ta tin den bo kurpa ku ta no ta parti di bo kurpa, e ta den bo kurpa pero e tin su mes DNA. Bo por ta mucha muhé anto den bo kurpa tin mucha hòmber. Ke men no ta bo kurpa, ta un otro kurpa ku bo ta ta karga. Anto hopi bia esei tambe ta molestiá hende muhé i hende hòmber tambe. Mi a mira un video di un hende hòmber ku tabata yorando pasobra el a kere ku e mucha muhé ku el a saka na estado ta bai haña e yu, pero e muhé a disidí di abort'é riba su mes. Anto e di, Mi ta tata, mi tabata tata, mi tin gana di mira e kara di mi yu muhé. Ta sa ku yu muhé sinku luna e muhé a abort'é. Ke men un desaster di sèks pa rutin, sèks pafó di bo. Sèks no ta wega, sèks tin konsekuensianan serio. Si bo no sali na estado, si bo no a kometé aborto, si bo no a haña STD, ainda e ta kosnan sikológiko hopi fuerte ku ta por traha ku bo. Otro un problema tambe ku sèks pafó di matrimonio. Ku ken bo ta bai tin sèks? Bo ta disidí di no kasa, manera e mucha muhé ku mi ta ta papia kuné, grupo, e no ke kasa pero tin sèks sí. Ku ken? Ku hende soltero so? Sí, sí, sí. Òf ku hòmber kasá? Sí. Anto, kisas, anto, bo ta drumi kuné, pero e muhé ta bai haña sa. Anto problema den matrimonio. E poko matrimonionan ku nos tin ta wòrdu kibrá. Sí, pasobra Abo ta ora bai ki. ta un kibradó di matrimonio. Sí. I nos matrimonio den e pais aki ta presioso. Osea, e, e, pa, pa nos finalisá e tema aki tambe, ya pasobra hopi hende lo kere ku ora bo ta bai papia di, di lust, ku bo ta bai papia over di e pervershonnan seksual, bon, lust tin un, ta un poko mas ku esei so. Pero pa finalisá e parti aki, wak, e, e luhuria ta, ta destruyendo hogarnan. Bo, bo, e ta riparabel. Bo ta mira ku hòmbernan, e ta konta awendia pa hende muhé por sierto tambe ku henter e e e ol e terser ola di feminismo aki ku hende muhénan ta sinti nan mes mas liber pero loke bo ta mira bèk ta e mesun komportashon tóksiko di di hòmbernan tóksiko. Dus ami mi mi ta manera ah bo kier a gewoon komportá mesun kos ku e hòmbernan ei básikamente. Algu otro mi no ta mirando solamente ku ta hende muhé ta hasiendo awor loke Anteriormente hende homber tabata hasi. I Jan Peter Balkenende, ex prome minister di Hulanda a yega di bisa ku ta semper un punto hopi importante den e partido i tambe e famia. Nos ta biba akinan, hopi hende lo no ke aseptá e realidat aki. Hasta ami komo persona ku no ta praktiká ningun religion ta bisa, warda, e famia ta manera Balkenende a bisa bèrdat, e hoeksteen van de samenleving. E famia ta duna struktura, e famia ta trese kosnan manera union, e ta trese, ta bira un tiki mas, tin un tiki mas klaridat na kiko bo por ferwagt di un hende hòmber, kiko bo por ferwagt di un hende muhé. Anto no nesesariamente ku hende muhé mester keda kas anto ser un ama de kasa, pasobra mi konosé sufisiente iglesianan kristian kaminda tantu mama komo tata ta traha, sí tin un hende ta yuda den e kas, pero ketu bai bo ta mira ku nan ta respetá e e e e instituto ku nan ta den. Entretantu, un den kada dos matrimonio ta resultando den un divorsio. Ja, so no tin les, esei mi kuminsá bisa wòrdu. E solushon ta les di matrimonio na skol. Ei mi kere yega. Kon kon bo ta kere por kambia e rumbo ku nos a kue aki? Pasobra, wak, sea bo ta un persona kreyente òf nò, nos tin ku mira e paralelonan si na momento ku e kantidat di divorsionan a kuminsá oumentá, sierto komportashon tambe a kuminsá oumentá. Sí. Pasobra den matrimonio, ora e yu wòrdu kriá dor di e mama i e tata, e yu, wak, un yu, esaki ta tres un otro filosofia atrobe, so tin hende ta bisa mucha hende ta nase bon pero e ambiente ta daña. Ta daña nan, sí, sí. Anto heri mi pregunta ta, kon bin el a haña su mes den un ambiente malu? Pasobra e ora ei tur ambiente mester tabata bon, ken a dañ'é? Ken a dañ'é? Si hende malu ta ta daña hende ku ta nase angel, anto di kon kon e hendenan ei a bira malu? Nan tambe a nase angel tòg? No, Beibel ta bisa hende ta nase pekador, ta nifiká debilidat pa resistí tentashonnan, entre otro e pashonnan di su kurpa, pero tin mas tentashonnan. Kosnan ku mundu ta elogiá manera orguyo i fama i poder, esei ta kosnan ku mundu ta elogiá. Anto esei tambe ta trese hopi tentashon. E mundu aki ta hopi malu, bo mester anto den kas, den kas un mucha ta haña disiplina di su mama i su tata, haña amor, disiplina atrobe, amor atrobe, pasobra bo tin ku balans'é. Anto poko poko e e persona, e ser ku yama hende, Ku tur su debilidatnan e ta haña djafó hinká den dje e rèspèt ku e tin ku siña, ya, i e dominio propio ku e tin ku kompartí ku bo ruman. No para einan, ketu ketu, laga e papia. No, maneranan di kome, manera ki, tur tipo di manners, ya. Ora bo tin un mayor so na kas no ta hopi difísil pa bo pone esei den un mucha. Anto e mucha ta bai akseptá, despues di hasi diesdos, diestres, dieskuater aña e rebeldia di e testosteron i e puberty ta bai bini. Ta un situashon hopi difísil. Pero pero manera No ta un situashon ku bo mester ke ta den, un mayor soltero ku su yunan. Bo a disi e no ta deseabel. No, bo comprende ke nos tin ku nos tin ku purba di mengua, minimalisá e kantidat di divorsionan. Komo ta hasi esei? Dor di kuminsá na. Òf evitá ku hende tin ku nase den e sirkunstanshi. Ya. Bon, evitá, mi ke men disi di biba un bida kaminda bo no ta haña bo fòrsá na biba un bida ku niun hende no ke. Juist, korekto. Ke men ban papia na skol, un mucha eigenlijk, eigenlijk si su vision pa su mes mester ta, ora mi bira grandi mi ta bai kasa. Asina mester ta su vision, ora mi bira grandi mi ta bai kasa. Anto mi ta bai tin un persona, no e persona ta hasi ami felis, asina tambe mi so trata den e lesnan, un di e lesnan, mi ta drenta matrimonio pa e persona hasi mi felis, mi ta bai drenta e matrimonio pa ami hasi felis. Anto e otro tambe ta drenta asina, e e verhaal di sirbi. Tur dos ta sirbi, tur dos ta wordo sirbi. Hopi kos mas. Kiko ta kiko bo verwagt den un matrimonio? Komo ta proteha bo matrimonio? Nos ta bai haña yu, nos no ta bai haña yu, kuantu yu nos ta bai haña? Unda nan ta bai skol? Ken ta bai ta nos amigunan? Unda nos ta bai vakansi? Kon ta ki finansas den matrimonio? Masha hopi kos mester wordo papia na skol. Anto por bo organisa tur e kosnan ora bo ta bo so komo mayor? Sí, ora bo ta bo so ta difícil. I bo tin ku traha, si ta bo so bo tin ku traha. Ke men eigenlijk ta ta p'esei e e e ya. Ok, anyway, ta mi ta kere esei lo ta un un solushon hopi grandi. Meneer Balkenende a bisa e famia ta e hoeksteen, pasobra si no gobièrnu tin ku tuma e ròl di famia over. Anto gobièrnu pa hasi esei. Manera awor aki muchanan ta bai skol sin kome. Ku masha bon intenshon tin fundashonnan ku ta purba di provee kuminda na skol awor. Pero Eigenlijk esei ta responsabilidat di e mayornan. Si bo tuma e over, anto yari tin hopi mayor lo bisa, ah, mi por keda drumi, e mucha mester kana bai skol, nan ta na skol, nan ta kuminda. Ken poko poko e rol di e famia no ta no ta bai tin e responsabilidat ei mas. Gobièrnu tin tuma e over. Anto dado momento si e famia ke reklamá algu òf e mama òf e tata soltero ke reklamá algu, e no tin nada di reklamá pasobra. Si, mi ta ei pa traha nan so, gobièrnu ta ei pa kria nan pa mi. Gobièrnu ta bisa mi tambe ta kria bo yu. Awor bo ke bisa mi kon mi tin ku krio, kri'é, ku mi no ta mag di siña tal kos na skol, tal kos na skol. Bo, abo komo yo nada mes pasobra tur outoridat parental a wòrdu kitá. No, nos tin ku ban wak kon nos por pone hendenan bèk den felisidat, den matrimonionan duradero, di modo ku e yunan tambe ta haña e amor ku nan tin mester i ku nos no tin ku disiplina disipliná nan ku polis, ku klòp, pero ku e mayornan ta disipliná nan. Sí, nos a papia de ne piká aki hopi over di famia, pero ta lo, ya, bo por bisa ta un di e kosnan ku a bai pèrdí, entre otro dor di e e deseo eksesivo aki na sierto eksperensha ku bo no ta mira e e e responsabilidatnan, e tareanan ku eigenlijk un famia tin. Dus mi ta kontento ku nos a para ketu vooral riba e aspekto aki pa hende para ketu i warda. Nos mester haña gewoon of normal ku e instituto famia aki ta manera kayendo for di otro. Den artíkulo 26 di Areglo di Estado, Grondwet, ta bisa ku gobièrnu lo perkurá i hasi tur den su, no ta kòrda e frase presis, pero lo protehá e gezin. Lo tarea di gobièrnu, su preokupashon mester ta kon mi ta protehá e gezin. No sta hasi manera tur hende ta felismente kasá, anto nan ta hasiendo un trabou bon bon, pero e realidat ta un den kada dos ta resultá den un divorsio. Sí, korekto. Juist. Ta hiba mi na, nos a tok'el kaba, pero awor aki un tiki mas profundo, flohera. Peresa manera nan ta yam'el den den spañó òf sloth na ingles. Bo a menshoné kaba e flohera físiko, pero kiko ta berdadero flohera? Anto ta dikon ta mir'é komo un piká? Pasobra. Ta flohera físiko so òf loke loke nos ta yama den boki pueblo tambe flohera mental? Ya. Tur dos, tur dos. Bon, pasobra trabou bo ta hasiel ku bo selebre òf ku bo kurpa. No? By the way, no ku bo órgano seksual, manera manera pone na prostitushon. Sí, sí. Bo ta hasiel ku bo múskulo òf ku bo selebre, ku nan ta bisa ta múskulo tambe, pero esei ta otro kos. Ke men, bo sa, atrobe historia ta mustra bo ku hende ta nanse pekador, anto esei ta un un palabra hopi amplio, den dje tin tur e debilidatnan di e shete shete pikanan aki, pero otronan tambe. Hende hende no ke hende ke wak kon ku ménos trabou posibel e por yega na e máksimo. I bo ta mira tambe den ora ku por ehemplo famianan ta traha den knuku, ku Tin ta purba di no bai traha, pero tòg kosechá. Òf un famia ta traha duru den un knuku, pero riba otro tereno otro famia no ta wòrdi ku temporada di awaseru, kiko, nan ta fiesta, pero tempu di kosecha ta bini, awor nan no tin kosecha. Sí. Anto nan ke rabia ku e otro no ke kompartí ku nan. No ke kompartí. Ya, òf komo i ta hasi Bo ta mal hende, bo no ke kompartí ku mi. Ya, juist. Bo no ta kristian. Sa bo kompartí. Kompartí, sí, sí, sí. E ora i ta kumbiní nan pa bo ta kristian. E kos a sosodé eksaktamente manera bo bisa. Mi a lesa e historia di Merka ora ku nan e pelgrimsnan a yega Merka, nan a purba di di lant'el na un manera di community based, ya, komo tur hende ta nos ta kompartí tur kos, pero nan a repará ku den nan mes komo kristiannan e flohera di algun di nan parasit, ya, a purba di no planta, no no plug E tera, boso trabou duru, bo di plug promé ku bo planta, i ora di kosecha nan a kompartí, nan a kompartí, pero e di e di dos bia nan a mira e kos ta bai mesun kaminda, nan di, kos no por bai asina. Anto yori nan a tuma medida, anto bisa no, anto Pablo tambe ta bisa den dos Timoteo tres dies, e ta bisa esun, Timoteo no, Tesalonicensenan, esun ku no kome, no, esun ku no traha e no ta kome. E tin ku siña su lès. Barika ta manda man, barika ta manda brasa. Ora tin hamber, e ora un hende por ta ta laga su flojera. Hopi bia promé ku esei e ta keda purba, keda purba, keda wak e por komens'é ku awela, keda wak e ta komens'é ku amigu, keda wak tur sort di manera pa e haña kos sin traha. Ku nan tin masha resistensia mes pa pa traha. Sea ku bo mente, ku trabounan difísil, ku bo mente bo tin ku lesa, bo tin ku pensa, bo tin ku skibi, òf e trabou físiko. Tin tin un un piká ku nos ta papia di dje en breve, ku ta orguyo. Hende ta asina orguyoso tambe di no ke rekonosé nan flohera. Nan flohera òf Bo nan ta, faya. ora bo yama nan floho, dor di e aktitut ku bo ta kaba di deskribí ei, bo a insultá nan, bo a ofendé nan. Anto mi ta manera, ta manera mi no tin mag di bisa nada di e echo ku bo ta bibando di esfuerso di otro hende. Ja, parasit. Sí. Nan skucha bo ora ku nan ta bisa bo a ofendé nan. Ja, esun ku bisti sapato, esun ku pas e sapato ta pas nan ta bisa no. Sí. Bon, mi mi ta spera, mi no sa ku ken mi ta papiando, ni personalmente mi no akusa niun hende, pero en general hende ta purba di kantjes ervan aflopen, hasi mas menos posibel, hasi komo si fuera ba traha, hasi. Pero tin hende gewoon nan no tin e bergwensa tampoko, nan tin ègt e deskaro, laga mi usa e palabra ei gewoon, nan tin e deskaro di bisa Bo mester hasi ku e bon hende, bo mester mustra mas empatia, pero e kos ta ta abo ta e reseptor di tur e kosnan bon ku ami tin ku hasi pa abo ta mihó pará. Anto si mi no hasi nan, e kos ei aparentemente ta hasi mi un mal hende. Ya. Bo sa kiko tambe tin eksaktamente? Ku. P'esei e no ta solamente un flohera físiko, e ta un flohera mental tambe. Bo no ta pensa riba tur e kosnan aki. Ya. Tin anto anto nan ta puru hasi mas menos posibel na trabou pero si or na pero si nan ke claim ya ku ta nan a hasi tur e trabounan na momento di di elogio na momento nan ta kita nan ta hasi komo si fuera sierto ideanan ku otro hende bin kuné ta nan idea. Ke nan ke riba kustuye, riba kustuye di otro hende nan ke haña e elogio òf nan ke haña e salario, pero ta otro hende a hasi e trabou. Pero nan ta jump riba e trein, tuma un kareda riba e trein, anto haña e benefisionan. Sí, Pero pa pasobra ta nan. great pa bo ta pará einan haña tur e elogio, tur e Elogio, aplauso, anto e salaris tur e kisas. amor, tur e sèn. Sí, Sí, sí. e salaris. Pero bo a broma ku otro hendenan. Plumanan. Pronken Ami met no sa ta, ami no sa ta pronken met kon. andermans vera. Ta kos diario. Kos diario ta masha, pero pa nan, nan ta hopi sabí. Pa nan, nan ta hopi Sí, sabí. den nan Pasobra kabes nan ta abo hopi ta sabí, traha. bèrdat. Abo a traha, anto bo no haña nada, ami ku no a traha tin. Sí. Anto. Òf abo a traha i nos dos a bai dilanti. Sí. Un hende asina tin konsiensha eigenlijk. E ta sosodé tur kaminda diariamente, p'esei hende mester kuminsá inspektá. Hende mester realisá ku bo ta kere bo ta sabí, pero tin un hende ku ta wak bo i e ta bai reken af ku bo. E ta bai reken, pasobra tin bia tambe pa via di e e sabiheid ei, satániko, bo ta haña puesto ku otro hende eigentlik mester a haña. O abo ta haña e salaris. Na Aruba ta tin un direktor di aeropuerto ku nan a bin diskubrí ku e no ta tin e diplomanan. Despues di dies aña el a kobra tur e salarisnan, pero tur e dies aña e otro hende eigenlijk mester ta E betaal. kos ei, e kos ei Said bo ta mira hopi tambe. Hende ku so nos a keda bai riba flohera no. Nos ta hende ku riba un trankil nan ta bisa bo si pero mi mi mester haña eksperensha kaminda nan mi chèns no. Anto ta manera bo ta bisa, ta duna hende chèns, pero tin hende ku a traha hopi duru pa nan yega kaminda nan ta. Den e trahamentu duru ei nan a atkirí konosementu ku esun ku bo a duna un chèns ei no ta bai buska e konosementu ei nunka, a no ser ku bo dun'el e konosementu ei. Anto despues manera bo ta bisa, un hende a duna mi e konosementu pero tambe ta e rekonosementu sí. Ya. Ke men abo tin, ke men abo ta haña, bo ta duna mi e konosementu pa ami haña e rekonosementu. E resultado es korekto, si. Hopi, hopi, hopi wega, hopi Si. wega tin. Anto e ta bini un flohera bo ta Ta bini bisa. un flohera, si, si. Inkompetensia, incompetence, ya. Pero e. Gana sin partisipá na e Pero kareda. usa bo selebre, hasi bo mes kompetente I bo sa, pick yourself up, hasi e trabou duru ku ta rekerí pa bo tin e konosementu i pa bo berdaderamente bo bisa esaki ta mi produkto, esaki ta mi trabou, esaki ta lokual mi a logra. Pero bo ta bai mira ku otro hende ta bai purba di Abusá di bo trabou, òf tuma elogio di bo trabou, òf hasi komo si fuera tabata nan idea. Pasobra hendenan bou di un hende asina, nan lo ta konsiente di e echo ku e persona no a traha duru pa yega kaminda e ta ei. Anto ta kiko bo a kria, te kos asina ke mende ku piká no, lokual bo a kria rondó di bo. Otro hendenan ku ta pensa, An, si ta asina mi ta logra kos, por ta mi tin ku hasi mesun kos. Sí, esei ta kon. Mal ehemplo, bo ta mira ku ta logra, pero ta p'esei bo ta, Bijbel ta bisa, no wak esnan ku ta bai dilanti via di mentira i falsidat, pa bo imitá nan a ta hasi mes kos. Lag'é. Lag'é na Dios, no pidi malu p'e. Dios tin su manera pa form'é, kisas Dios ta pordon'é, pero e ta bai pasa den duru si pa e siña su lèsnan, pero no sigui ehempel ei. Abo hasi lokual Bo tin ku hasi bo debernan disipliná bo mes. Ya. Esaki ta hiba nos na e último tresnan. Mi ta kere ku akinan nos por kuminsá papia un dado momento di envidia. E ehèmpel ku nos a duna na kabamentu aki tambe ta un bon ehèmpel. Bo tin envidia di un hende ku no a traha duru pa lokual e tin, pero Ayera tambe mi a ma ma bisa den un otro grabashon ku mi a hasi, mi a bisa ku ami mes ta rekonosé serka mi mes ku tin ora mi ta den e sentido positivo dje palabra, mi ta envidiá sierto hende pa sierto kos ku nan sa, ku nan por, ku nan ta rabia. Anto e ta manera un atmirashon eigenlijk. Anto einan Sigui nan ehemplo. Pastor a bisa mi, No, wak, si ta un atmirashon bo tin, laga e sintimentu ei ta limpi. Ta oke pa atmirá. Ke men, envidia tambe ta, esei ta hasi e kosnan ki asina treki segun mi, pasobra e envidia ta un envidia positivo. Ke men, bo ke por e mesun kos, bo ke por, pero no ku bo no ke pa e no por mas, no ku bo no ke pa e no tine mas, no ta e tipo di envidia ei. Wel, esei mi kere papia di dje. Tin tipo, dos tipo. Tin e envidia kaminda mi ke lokual e otro persona tin, ok. Tin e envidia tambe si e otro persona, si nan kita lokual e tin, E ora mi ta satisfasé. Mi ta kontentu tambe. Sí. Basta e no tin. Basta e no tin. E ta e ta mas diabóliko ainda. Ke mi, ah, oke, por fin e no tin. Mi ta kontentu. Bèl. E otro envidia, nan nos bisa ménos mal, ku bo ke tin lokual e tin, anto bo ta rabiá e tin, abo no tin. Ya, esei ta tampoco no ta bon. Bijbel, e e ultimo mandamento di di dies mandamento ta bisa, no codiciá locual otro hende tin, no deseá su buriku, su cabai, su cas, su, no deseá nada. Ta imaginá bo, ta un mandamento. Ta No, oké pa bo deseá e cosnan ei pa no bo mes, deseá pero tra nan, nada. tra riba nan sí. Sí, laga e ta un ehemplo, pero bo tin ku puntra bo mes tambe, no? Bo ta dispuesto di paga e prijs ku e a paga? Pasobra pa e a yega einanan, el a pasa den kandela. El a pasa den hell and deep water, manera nan ta bisa. Bo ta No, no, pero mi ke kos ei. No, mi ke benefisionan so. Mi ke, mi ke me e. Ok, pero si bo no ke paga e prijs, anto e reis, e rei no sabi ku bo ta bai biba riba un nivel otro. Bo por ta kontento tambe, pero no ta envidioso riba dje, pasobra e si a paga e prijs. E si a studia, e si a keda sin drumi. E si a sakrifiká, nan a mete un sorti kosnan. El a pèrdè amigunan. Bo ta dispuesto pa paga e prijs ei? Pero envidia, loke ta interesante di e piká aki di envidia ta ku e ta e kos ku mas nos ta proyektá riba otro tambe awe. Òf un di e kosnan, mihó bisa, meervoud, un di e kosnan ku mas nos ta proyektá riba otro. Ai, abo ta kon envidioso bo ta. Ke men ora nan lesa un krítika òf un komentario, anto e reakshon ta bira esei. Ai ta gewoon envidia. Ai abo ta gewoon envidioso. Ke men e ta e ta un kos ku nos ta hopi konsiente di dje ku e ta en prinsipio negativo. Ya, ora e ta e hende ekspresá nan mes. Pasobra e ta e ta e ta ègt un dese e ta ègt un manera di bisa un hende tin algu malu na abo, abo ta malu pasobra bo ta envidiá mi. Pero Critica riba bo no ta necesariamente envidia. No, pero no. Pero si ta critica constantemente caminda ora bo wak e persona di eigenlijk e no ta haciendo nada malo, e ta haciendo su trabou, pero e ta kota busca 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 cos riba dje. Ma wak por ehempel kico ta pasando cu e hungador di basketball femenino ora aki, Caitlin Clark. Si, si, si. Ta un bon ehempel di cual bo ta puntra pero shownan e dama aki. Si. El a paga e prijs. El a paga e prijs, anto no solamente esei, e sifranan no ta gaña. E ta, e ta, e ta hungando na e altura di hungadónan manera Steph Curry, ke men. Anto bo ta puntra bo mes, bon, ta ki bo tin kontra dje? Anto yere bo ta haña e akusashon, bo ta envidioso bo ta? Sí. What, what's going on? Sí. So eigenlijk e kontra-arestamentu di envidia ta, ta eigenlijk bo mester ta kontentu pa un otro hende. Sí, gunnen. Sí, sí. Gunnen. Sí. Sí. Bo mester kontentu pa otro tur hende ku bo ta mira ku ko, hende ku kos, Ta pret, tur no? hende Ku tin un nos no auto tin un, nobo. ora te hasta ora nos tin ku menshoná e palabra gunnen, Ja, nos tin ku gunnen. rekerí na hulandes, pasobra na Sí. papiamentu nos no tin un palabra. Sí, nos ta bisa mi ta kontentu pa bo, Sí, sí, pero no pero mi ta kontentu pa bo no ta dje pisá manera gunnen. Gunnen ta ègt mi ta deseá Sí, sí, pa, sí, sí. pa, Mi ta pa. kontentu pa bo. Sí, pa e, e, e kos ei pasa ku bo. Mi ta deseá pa kos I bon otro pasa hende ku ta bo. bai tin tin kosnan ku abo no tin. Nan ta bai tin un mihó telefòn, un mihó kas, un mihó lugá, nan ta bai tin un outo. Ora mi mira hende ku bai dilanti, mi ta kontento pa nan, mi ta deseá nada, nada, pasobra mi ta kontento pa komo si fuera ta mi, pasobra ta mi próhimo, mi ta stim'é. Anto mare tur hende por bai dilanti manera bo. I si abo bai dilanti, probablemente te bo famia bai dilanti. Gloria, gloria a Dios. Anto ami ke bai dilanti, mi ta traha duro, mi ta puru bai dilanti Sea, tambe. den acto ei di wak abou riba hende tambe ku lo ta envidioso di bo tambe tin e e piká ferfelo ya skondí, orguyo. Nos ta bin bek riba dje ki ratu. Otro banda bo tin ku wak sabiendo ku tin hende ku tin e debilidat. Tur tin hopi, tur hende tin sierto debilidatnan ku ta destaká mas ku otro debilidatnan, no? Tin hende tin problema ku envidia, pero e no tin problema ku lust. At all. Tin no tin problema ku lus, pero tin problema ku golosidad. Osea ke tin sierto karakteristikanan ku ta un hende kada hende ta lucha kuné. Anto mane Kain ku Abel. Ata promé promé matamentu den Beibel, Kain a mata Abel, dikon? Pasobra Dios a aksept'é, akseptá su su sakrifisio, pero Kain a rechas'é. Pero Kain tabata verkeerd bezig, Dios a rechasá bo, Bo tin ku arepentí e ora ei. Bo no ker arepentí, el a rabia, mata, el a mata esun ku si hasi bon, su ruman mes. Ke men envidia atrobe, tur e pikánan aki ta hiba na morto. Si bo no ta kontrolá envidia, e ta hiba na morto, òf na malesa ku ta hiba na morto, òf na mental breakdown. Ayer a malesa un historia tokante un mental breakdown di un kos ta bin e otro, ta kita ta atrobe? Sa ku kuchu, anto en el a kaba na morto tòg. Tur e shete pikánan aki, si bo si bo no ta konsiente di dje, si hende no ta papia di nan ku bo, mi awor aki hende ta skuchando tokante e shete pikánan. Sí, pasobra nan ta kere ta un kos spiritual. No, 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 ta un kos ku ta pasa den nos No si bida. piká, no, pero por ta bo por i e ta piká, pasobra e palabra piká ta nifiká bo ta hera, bo ta repa e meta. Sí. Het, het doel missen. Ja, ke ora, ora un lechi kai abou, dice, ai zonde, of un karni kai abou, nos ta bisa, ai zonde. Na Sí, hulandes ta zonde, sí. piká. Bèrdat, e ta piká, pasobra e meta di e pida karni ku a bai abou. Tabata pa e wòrdu komé. E tabata pa e wòrdu komé. Sí, sí, sí. Anto meskos ku bo kurpa, e uso di bo kurpa, si bo no ta usa bo kurpa konforme e diseño ke ta, e ta piká. Pasobra N ta p'esei el wòrdu traha. I si bo usa kosnan kontra di su diseño, bo ta kibr'é. E por bai bon un ratu, no? Bo mi mi kue un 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 schroefdraai of un vice grip anto dal un klabu kuné, e ta bai bon un bia. Anto, por sierto, mi tabata trahando bo e outo un bia, anto mi mi ta mester a klaba un ko. Anto mi ta tin Martin a tuma usa e vice grip. El a bai bon, pero despues e vice grip a bula fe otro, ver a bula aya entero ko a plama fe otro. Dikon? Pasobra mi a usa un herment ku no tabata pa bati kos, Pa mi dal un, no tabata klabu, tabata un otro ko. Anto el a kibra. Anto t'esei Dios ta bisando nos, mi Dios a duna nos tur e mandamentunan, e reglanan, e konsehonan, pasobra e stima bo, no pasobra e ke e ke oprimí bo òf kita bo plaser. E ke pa bo bai banda abou den bo outo nobo nèchi, bo Mustang ku ocho shen horsepower, e ke pa bo gosa. Pero Hasi asina aki. Bo ke tin sèks? Bunita. Pero, por fabor, hasi asina aki, pasobra si no, bo komprendé? Dios ta stima nos. E no ta, e no ke kita, e no ke kita plaser. E ke, e ke pa bo por gosa, pero no solamente di e kosnan físiko. Pero plaser, plaser tambe ta funshoná mihó. Bo tin plaser, bo tin alegria, no? Sí, sí. No, pero e ta funshoná mihó tambe ora ku tin periodonan di apstenensha entre e momentonan di plaser. Anto, pasobra ora ku bo a manera, si bo ta, Bira un adikshon. Ta manera nan ta bisa, no, si bo ta kome kaviar tur dia, un dado momento bo no por apresiá un hot dog mas. Korekto. Bo por apresiá e kaviar, bo no por apresiá e kaviar mas. Sí. Sí, anto un dado momento e caviar tampoco bo no ta aprecia mas, pasobra bo comele tur dia. Ta p'esei Bijbel ta papia di abstinencia di seks den matrimonio. Prome Corintios shete ta papia tocante di esei. Pa e no bira un bicio, un verslaving. Pasobra no ta djenan bo goso di e motor di bo bida mester bini. Bo goso tin cu bini di cosnan mas profundo, mas spiritual. Sirbi, moralidad, etc. Sí. Ja. E nos ta papiando pa, mi ta spera pa hende por bira mas konsiente Sí. i kon nan mes ta sinta den otro. Konosé bo mes. Sí. Manera e bario e nan yama kent uzelf. Sí. Sí. Konosé bo mes, kuminsá komprendé, ah, ta esaki a pasa ku mi antes, asina. Esei nos ke. Nos ke yuda hende pa nan por evitá konsekuensianan hopi negativo pa nan mes. Ta sobra nos dos piká mas, di kual ya mi ta kere unu ta esun mas esun pió di tur mi ta ward'é te na kabamentu promé ku nos yega einan, ira, wrath, rabia. Bijbel ta bisa laga e furia, e ira, e vengansa eigenlijk pa Dios, lag'é den Dios su man. E orashon di nos Tata, ya, nos Tata ku ta na shelu. Bo nomber sea Santifiká. Santifiká, laga bo reino bini, ok. Anto pordoná nos nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. Ke men nos ta bisando Dios, tuma ami komo ehemplo, e manera ku ami ta pordoná hende, pordoná mi asina. Imaginá bo. Ke men eigenlijk e ora lo bo tin ku pordoná tur hende tur bia asta promé ku nan hasi bo un daño. Pordoná nan adelantá. Pasobra bo sabi, bo sa kon hende ta. Bo sa ku nan ta bai hurt bo, nan ta bai bisa un kos ta e bolon bo, nan no ta ègt ku bo, tur e kosnan ei. Nan ta bai hasi kos di envidioso na trabou, nan ta bai, nan ta bai kue. E emoshon no, pa e hendenan ku tin por ehèmpel un temperament no, pasobra pa nan no sinti nan mes inkomodo mesora, e emoshon mes no ta e problema. Emoshon di? Ke men ora e rabia lanta, esei mes no ta e problema. E echo ke el a lanta ta hende bo ta. Bo bo por rabia. Kiko a pone bo rabia? E tabata hustu of inhustu? Si, si. Pero, pero e punto di aki ku nos ta tratando. Rabia. Rabia, ya. E ira, e vengansa. E ira, vengansa. Ke men, ke men nos tin ku konfia, nos tin ku pordoná i no tuma lei den nos mes man, manera nos a bisa tambe. Laga e persona pa Dios i i pordon'é kompletamente di henter bo kurason. Bo sa ku ora bo pordoná no, eigentlik bo ta bezig ta release bo mes di e kos ku konstantemente ta molestiá bo, ku ta pone bo Manera ku gana. No, laga esei, laga e vengansa, laga, laga e furia, e ira, e vengansa den man di Dios. Awor, Awor, mi ta mi ta sí. mi ta bisa vengansa, pero rabia en en totalidat, Bijbel ta bisa no laga solo ba riba bo rabia, Sí. e mester ta kòrtiku, temporal. Aunke ku e por ta hustu. Sí. Si bo mira un kualke un inhustisia enorme, bo bo ta suppose di rabia i hasi algu. Sí. Ja. Sí. Pero pero rabia, konstantemente rabia. Pasobra e e e e ta esei ta e kos no, aki na Kòrsou ora kosnan ferfelu pasa, kiko ta e reakshon ku bo ta, bon mi ta papiando ora ki di retnan sosial, pero bo ta bo ta Tende hopi hende ta hasi e ekspreshon e ta e kon aki ta duna bo un rabia. Duna bo rabia. Anto e ta manera bon ta dikon tur e kosnan ki mester duna bo un rabia. Ya, pero bo sa ki nos tin ku tene kudao. Hesus ta bisa den Mateo bintitres, e ta bisa bo ta rabia anto bo ta akusá hendenan. Pasobra den den e ekspreshon, permití mi no, den e ekspreshon ya kaba bo ta mira ku hende no ke tuma e responsabilidat pa lokual nan ta bisando. E kos Ta duna ami rabia. Ya, pero hopi bia. Pero ta ta abo ta disidí di rabia. Un ta e kos a duna bo e rabia. Bo ta mira supuestamente un inhustisia, bo ta mira un bobedat, bo ta mira hende ta dispidí sèn di gobièrnu, ah, to e ta hasi bo bida mas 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 duru, mas felu pa lokura di otro hende, e ta pone bo rabia. Pero bo tin ku kanalisá e rabia ei, oke, pasobra Si no, tur dia, tur dia bo ta bai ta rabiá, bo tin ku wak, oke, bon, bo a mira kos bon, hende ta asina, ki bo ta bai hasi na dje? Bo por kambia hende? Bo por kibra heru ku man? Kon, ki, kon, ki, kon bo ta bai atendé? Pasobra bo no ta rabia hende Ta mesun kos ku hendenan ku ta rabia tur dia pa pobresa, mi ta manera, pero shon, kuantu tempu pobresa ta eksistí kaba? Ya, ya, mi ta bisa bo lag'é pa bo keda friu, pasobra en bèrdat bo tin ku. Emoshon tin ku lanta no pa un sierto kousa hustu. Pero. Einan bo ta yega na e parti ku ba ba ilustrá awor ti kaba ku hende ta bai hunga nan ta hasi manera nan a tuma akshon kontra pobresa, kontra krimen, kontra. Laga bo sinti bo bon bon. Sí. Anto nan ke rekonosementu pa e kos pero tur esten bo no a atendé, bo no a hasi mashá pa atendé ku e kosnan ku ta duna hende rabia ei. Bo tin wak tambe pa bo no rabia riba kos ku hende ta hasi, anto bo mes ta hasi nan. Esei ta Hesus a bisa den den kapítulo bintitres di Mateo. Anto otro kamindanan tambe ta ken tabata bisa asina atrobe. E ta bisa bo ta akusá hendenan di e kosnan ku bo mes ta hasi, ku men bo ke si bo ke kambia mundu kuminsá na bo mes. Pasobra bo tin den bo mes otro hende no tin den bo man, bo no kibra hende ku man, pero bo mes por kambia bo mes si. Ku men kambia bo mes. Anto si bo kabi traha riba bo foutnan, anto e report ta basiña yen kos ku awor bo por yuda un otro hende saka e splenter for di su wowo, pasobra ku un balki den bo wowo bo ta bai hasi daño na e persona di su wowo, bo no ta bai yud'é. Sí, mi ta un hende ku ta masha de bes en kuando mes mi sa sali, anto un bia un hende a bisa mi ku si bo tin ku sali mas, anto mi ta manera ok mi sali, ok mi a sali mas, pero pa mi bai topa mi kada bes ke mesun kos. No, pa mi bai topa mi kada bes ke mesun kos den kaya, ta paskiko mi tin ku sali bai eifó? Ta ta kosnan ku tin ora mi no ta mi no ta komprondé dikon hende ta manda bo hasi nèt e kos ayá ku no ta no ta bon pa bo. Un otro un rabia tambe ku hende ta kana kuné ta un rabia interno di victim victimashon. Ya ku nan ta Nan ta konvensí ku nan ta víktima di sosiedat, víktima di sirkunstansia. Sí. Mentalidat di víktima. Sí. E ta un kos, e ta un kos ku bo ta mira awor aki na na Merka bèrdat, ta promoviendo te asta e imágen di ta un víktima. Den den un den un programa di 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 sátiro, South Park, Nan a papia di kompanianan ku tin awor aki kaminda bo por bai pa nan traha riba bo branding, kon bo ta presentá bo mes. Anto e e joke ku nan a hinka den ta ku na kabamentu di kada branding ku nan a duna tur hende, anto tur hende ta haña e mesun víktima na kabamentu, victim, victim, victim. Anto Dia pa dia loke bo ta mirando mas tantu tambe ta ku hende ta usa e aparatonan ku nos usa pa komuniká aki. Mi mes ta un vlogger, ke men ta regularmente hende ta mira mi kara riba social media, pero loke mi no ta bai kompartí einan ta mi emoshonnan. A para bira awor ku hende ta bai ekspresá nan emoshonnan di mas profundo ku tin pa e mundu eifó. Despues hende ke rabia, atei, rabia. Hende ke rabia pasobra hende Ta wak e kos, anto nan ta disidí ku e kos ki ta gewoon algu chistoso, nan ta hari pa e kos, otro hende ta hari pa e echo ku otro hende ta hari pa e kos. Pero tur esten un hende ta sinta einan ta mustrando bo tur su emoshonnan, anto bo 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 ta habri bo mes pa un públiko eifonan. I e ta pas den e imágen, e ta pas den e imágen ku ku hende ke promové awendia. Wak kon víktima mi ta. Ya mi ta hasi un poko chèrchi di e kos, pero mi ta manera ta dikon bo ke presentá bo mes asina. Anto ora ku bo bai buska mas profundo, ta dikon? Pasobra te asta nos role modelnan awor ta presentá nan mes komo víktima. Dus ta nos role modelnan mes ta siñando hende, no, no traha duro manera ami pa yega kaminda m'a yega, skucha mi kuenta di kon víktima ami tabata. Anto ora nan konta e kuenta ei nan no ta konta kon kiko nan a hasi pa sali for di e ròl di víktima ei. Sí. Hisa bo mes, lanta bo mes, lanta, para riba, hasi algu. Wak, e kos di viktimisashon òf ku bo ta pensa ku bo ta un víktima, e tin sierto bèrdat den dje. Pero locual e ta haci ta cu e ta kita e e falta di bo pa bo situacion, anto e ta wordo benta riba otro hende. Ke men mi no a logra of mi no por lanta mi ainda, mi no ta sinti bon, pero tur esaki no ta paso ami Ta tin ami ami no ta trando di mi bida, no ta pasobra mi ta víktima di e otro persona, ke men blame, ya. Ke men bo por ta un desaster mental, bo por ta òf nan bisa por ta unsuccessful den bo business, pero. Bo ta duna e blame na otro. Dus esei ta the shifting of blame. Ya, esei ta victimisacion ta haci. Na otro banda mi ta mira cu berdaderamente hopi mucha homber por ta na Corsou ta lanta cu falta di amor, y mucha homber y mucha homber, ya, falta di amor, falta di conocemento, cosnan precioso cu eigenlijk nan mester a sa, nan no a tende, nan no sa. Nan no a wòrdu bisá. Anto ora ku bo por bo purba di duna nan e informashon esei nan ta rabia ku bo. Sí, pasobra nan no tum'el, pero nan mester a i nan ta kana ku un rabia konstant pasobra nan no ta komprondé ki ta pasando ku nan. Por ehempel, si bo no siña manera, bo ta kana drenta un kaminda, bon, por ta bo a siña bisa bon dia, pasobra esei tur hende tin ku bisa, bo a siña esei, pero otro maneranan por ta. Anto hende ta bai trata bo konforme e manera ku bo ta. Anto eri bo ta bai sinti, dikon mi ta bai haña trato aki? Dikon mi no ta haña trabou? Ya, pasobra hende ta mira bo karakter, pasobra bo a lanta ku hopi hiat, falta di hopi kos ku eigentlik mester ta den bo, ku bo mayornan mester a hinka den bo, ku no a bai a bin den bo. Anto bo mes no ta komprendé kon dikon bida ta trata bo asina. Anto hende nei ta kontinuamente rabiá. Nan ta bira resultado den prizòn prizòn tambe. Nan no sa dikon e bida ta asina malu ku nan, nan no tin niun idea. Tristu. I nan ta bai hasi otro hende daño pasobra nan ta kana rabiá henter dia. I nan ta bai dal un hende òf nan ta bai hòrta numa pasobra ya koke mi no ta komprondé òf nan ta bai. Anto e kos e kos ku mi ta remarkabel ta ku Tiene ta bin defende e tipo di hendenan aki despues. Nan ta bisa, no, ta den un rabia el a hasi cos, pero mi ta manera, ok, pero pa bo yega na un rabia di tal indole pa bo hasi un cos asina teribel, bo no por pidi mi mas pa mi tin comprension p'e rabia di e persona aki, pasobra kiko el a hasi pa e deshasi di su rabia? Sí, bo tin mitigating circumstances, circumstances, litigating circumstances, mi tin den cada un caso di corte bo tin, bo ta purba di Wak tur dos banda porque con con bin kiko ta e abogado cu ta defende e criminal of e ta bay purba di mustra cu e no hay amor so. Pero te mes hendenan cu ta bisa bo no mester huzga ta huzgando bo ta huzgando si ora cu bo bisa cu ya ta rabia abo si esey segun bo huicio ta huzga bo a huzga. Wak, e Pero kos bo, ta. bo, bo ke bisa ku bo a husga, pero bo no ke rekonosé ku bo a husga ora bo a bisa, no, ta dor, ya, ta rabia den su kurpa, ta Ya, ya. kiko, en No, por e wes, yuda. wak, e wes tin ku husga tòg, Sí. a base di lokual bo a Sí, hasi. sí. Pero, ok, mi ta komprendé ku wes por tene kuenta ku mitigating circumstances, litigating circumstances, sirkunstansianan ku fuera di bo alkanse a hasi kos mas malo, mas pió. Pero un dado momento tòg bo tin ku bai tuma e kastigu pasobra bo sigui kosta aunke ku kisas bèrdat nan a habusá di bo, nan a rape bo desde bo ta mucha, nan a hasi tal, bo no tin tata na kas, bo mama ta tin otro hòmber den kas kontinuamente. Ta asina nan ta papia den korte. Si no, oke, Ta asina nan ta mi papia ta den komprendé korte. pasobra bo ta duna purba di duna un splikashon dikon e persona aki a bira e persona ke ta. Ku e mes a bira un abusador, pasobra e a wòrdu abusá. Tur esei ta hopi tristu. Pero, na otro banda, tin hendenan ku a pasa den e mesun kosnan. I nan Anto no, nan no a kaba ta hasi mesun nan no kosnan, a sí. mira nan mes komo un víktima, nan sí a bai studia òf a bai traha pa un hende, nan sí a tuma Maltrato numa, pasobra Nan nan a disidí di kana e kamina mas largu Nan numa. a bisa ya, anto poko poko nan a bin komprendé e bida, nan a tuma insulto, nan a tuma humiliashon, anto esun otro aki no, el a bai bringa ku doño trabou, el a kue piedra kiko. Sí. Ya, bo sa ke men, ke men e ta un sierto, laga nos bisa, komprenshon i eksküs pa su aktuashon, pero dikon otronan no a aktua tambe a pasa den mesun abuso, no a hasié. Ke men e persona ei tin ku bai sinti kastigu so. E ta den prizòn, anto bo e ta m'a m'a ministrá hopi aña den prizòn. Dus e ta sinti den prizòn e no ta komprendé kon bin el bin resultá einan. E no komprendé dikon e ta manera e ta. Tristu. Atrobe matrimonio. Atrobe matrimonio. E ousensia di famia, ousensia di tata. I kuantu e famianan kibrá ta kosta nos? Kuantu un prizonero ta kosta pa dia? Seishen prizonero pa dia, un compleho, un complex masha grandi mes, cu wardador di prezu, cu abogado, cu hues, cu. Anto e cos ta e hendenan aki nan no ta para ketu n'e hecho cu un hende mester paga p'e coy. Anto mesora e ta bira atrobe, ami no por pag'é, abo pag'é. Pasobra abo tin moda di hasi. Tur hende ta paga e belasting. Mi ta bisa bo, si nos por baha e cantidad di divorcionan di 53% bah'el na 25%, Nos tur ta bira miyonario. Sí. Pa motibu di gastunan di hustisia ku ta bira ménos, gastunan di salubridat ta bira ménos, nos papia awor di golosidat, ku hopi bia hende tin problema ku gordura pasobra ora. Nan ta kumpra hopi kuminda afó, e kuminda no ta wòrdu traha na kas. Pasobra no tin mama na kas ku ta kushiná kosnan ku ta paga. Bo sa no, huishoudschool tabata un kos hopi bon no. Sí. Anto e e damanan ku ta, bon dama ta pasobra ta tene hòmber tambe ta bai, pero hendenan ku a bandoná e skol ei, nan a bandoná e skol ei sabiendo hopi kos. Sí, higiena. Higiena, salubridat, kon pa manehá bo kas. Wak, nos tambe tin minister di Binnenlandse Zaken ku ta manehá nos mes pais, anto e minister di Buitenlandse Zaken. Un tata normal ta Buitenlandse Zaken, un mama ta Binnenlandse Zaken. E minister di Huishoudschool Of por ta bo pa yam'ele Management University. Pero LTS tambe nan a abolí pasobra nan no tabata gusta e letter L ei. Juist, ke men man yam'é un otro kos, pero whatever it is, e kos ta hopi importante. Un mama ku ta, Proverbio 31, un mama ku ta manehá su kas bon, ku sa di kuminda, sa di mes planta, sa su kosecha, sa di hasta hasi negoshi anochi ku e bisiñanan òf den bario. Tremendo, bo sa, anto e ora ei esei lo esei si bo tin mas matrimonionan intacto, muchanan ta lanta cu ehemplo di tata y mama asina ei, nos ta bay tin menos criminalidad, nos ta bay tin menos ta bay tin mester di menos polis, ke men nos ta bay ta gewoon prospero, djis pasobra nos ta duna les di matrimonio na scol, anto nos ta bay tin mas matrimonionan. Anto bo ta mira e totalidad mas grandi cu bo tin cu sirbi. Loke ta trese mi na e ultimo, e ultimo piká, pero esaki ta e piká di mas engañoso ku tin tambe. Esun, anto nan ta yam'el den Beibel tambe esun di mas serio, òf bon, den literatura anto nan ta bisa esaki ta e piká di mas serio, ku ta e orguyo. Pride. Pride. Soberbia. Mi a bisa pasobra manera indica anteriormente bo tin e orguyo bo tin e orguyo positivo pa falta di un mihor palabra awor ki ora bo ta orguyoso di bo yunan bo kasá di un hende ku bo ta apresia. Mi no ta usa e palabra neinan. Bo ta bo ta si si bo a splika mi esei. Mi no ta usa mi no ta orguyoso di e logro di mi yunan. Si. Mi no ke usa e palabra ei pasobra mi no ta mira e. Bo ta kontentu ku loke bo ta mira. Mi ta gradisido na Dios pa nan. Mi ta gradisido. Gradisimentu ta e medisina kontra di orguyo. Pa bo mes tambe, si bo mes logra kos. Sí. Ya? Mi ta eksitoso den un deporte, mi ta numero uno, kiko. E por hasi mi orguyoso? E ta ami a hasi, ami kiko. Òf e por, òf mi mester ta gradisido na esun ku a duna mi talento, ku a duna mi oportunidat, mester tin finansas tambe pa bo a hasi e deporte ei. Anto yora bo tin gratitut den bo kurason na Dios ku a permití bo. Ke men, ami semper ta usa e palabra, mi ta gradisido pa mi yunan, mi ta gradisido pa loke a logra. Asina mi ta mi vokabulario, mi no ta usa e palabra orguyo. Mi ta yera un palabra, den Bijbel mi ta mir'é komo Picasso. Pasobra nos ta biba den parti oksidental, no? Pero mi djis pa inkohe un ehèmpel kòrtiku. Ora ku bo wak den e mundu oriental, anto spesífikamente mi ta papiando di Hapon akinan, kaminda orguyo tambe ta un balor masha importante mes. Einan, ya, mi no ta bisa ku nos tin ku bai den e ekstremonan ei, pero einan bo ta mira hende ku na momento ku. Honor, einan ta e palabra honor, no? Sí, sí. Oriente, Medio Oriente, Sí, honor. bo tin honor killings. Pero e ta bin un kaminda di orguyo tambe, tòg? Wèl, honor, Bijbel ta bisa honra bo tata i bo mama. Bo sa? Dus duna honor na loke, Bijbel tambe duna honor na ken tin honor. Bo ta dunando orguyo, bo ta orguyoso e ora ei? Ja, ja. Mi no ta, ta. E honor killingsnan ku bo ta haña den Medio Oriente kaminda un mucha muhé ta wòrdu violá, anto en bes di nan mata e hòmber, nan ta mata e mucha muhé ku a wòrdu violá pasobra e muhé e mucha muhé trese un No, e ta un bèrgwensa, no, ku ta kontrali di e orguyo. Sí, ku ta mishi ku bo honor, no? Sí. Ya, lo tin, lo tin pride mezclá. Pasobra e e e akto nei nan ta mará dus na bèrgwensa, anto bèrgwensa ta e E kontrapartida di orguyo ta p'esei mes mi ta bisa. Sí, honor ta algu honorable, bergwensa ta kosnan pekaminoso, bergwensa ta kos, ya, bergonsoso. Sí, sí. Pero pride, soberbia, e palabra sobre, no, mas ariba, mi ta mas haltu ku bo, mi ta, mi ta, mi ta sinti mi mes mas ku bo, sobre, sobre, so. Nan di mele original sin tambe pasobra ta e kos ei a resulta den e Diabel a Ku wòrdu a saka Lucifer for di shelu. Sí, den Isaías 3. versíkulo 14, òf mi ta bisa brueta 14, 13, kesa 13, 14 ta bisa ku abo angel ta wòrdu yamá morning star, bo a pensa mi ta bai pone mi trono riba e trono di e Altísimo. Esei ta un pensamentu ku a lanta den kurason di Satanas tempu ku e tabata un angel. E Beibel no ta papia duidelijk, bo sa, tokante esei, pero esei tin skibí. Anto tin den Ezekiel 28 tambe tin un otro kos similar skibí, ku mi tin diferente teksto ku ta mustra manera Lucifer tabata un angel, pero di un, lo bo puntra di unda e pensamentu ei a bin pa pone su mes riba Dios, pasobra di unda e piká ei a sali, bo sa. Pero punto ta ku esei ta parse ku lokual a pasa, ku mi orguyo, ami ta bai pone mi mes sobre Dios. No, e ta, e ta un, e ta, orguyo ta manera un ekseso, no? Pasobra si nos repasá den kuartiku, no, e otro pikánan, orguyo ta mará na tur. E persona orguyoso e ta orguyo di e tur lokual el a atkirí atraves di su hebzucht, su avarisia. E ta orguyoso di e echo ku e por satisfasé kada deseo seksual ku e tin. E ta orguyoso di e echo ku ora ku e rabia niun hende no tin nada di bis'é. Ya? E tin mas di rabia, anto e kos no ta bai tin reperkushon p'e. E orguyo ta buta ku bo por afford kiko ku bo ke, bo por kome kiko ku bo ke, bebe kiko ku bo ke, hasi kiko ku bo ke. Anto te hasta ora ku e kos ta sinti malu, tin otro kos ku mi por kumpra pa buta mi sinti bon atrobe. Esei ta pa lokual ta gluttony, no? Envidia, ta lokual mi a menshoná ora ati, ora bo tur hende orguyoso bo ta proyekte riba tur hende, ai ta envidia nan tin di mi. I e flohera. Ya, mene bo di, no hende nada bisa mi. Orguyo ta pone, pasobra p'esei e ta konektá ku tur e pikánan. E ta konektá ku tur. Sí, pasobra e ta stroba bo di arepentí di pikánan. Bo no ke atmití. Sí. Pasobra mi ta orguyoso, mi no ta bai atmití. Kabesura. Mi ta, mi ta orguyoso di e piká ku mi ta hasi. En bes ku bo tin. Pero e ta un kos ku ta wòrdu asta promové. Ai no, bo ta, bo ta, bo tin no di tu, no, bo, bo, bo ta bon asina. Bo tin no di, anto e, e, e ta manera nos ta promoviendo hende pa ta un poko mas narsístiko. Self-esteem. Sí. Nan ta bira self-esteem. Sí, self-esteem, empowerment ku, anto mi ta manera wak, empowerment no tin nada djaber ku konbensé un hende kon fantástiko e ta. E persona no konosé e sensashon di sintié fantástiko dor ku el hasi kosnan fantástiko. E ta otro ku si bo bisa un persona, Ah no, bo ta fantástiko, kere mi riba mi palabra. Sí, korekto. Tin te hasta un pida engaño einan. Sí, sí, sí. Pasobra mi ta bisando bo un kos simplemente pa bo sinti bo bon. Sí, korekto. Kon largu e bo ta bai sinti bo bon ku e kos ku mi a kaba di papia ei? Pasobra mañan ku Dios ke, bo mester di mi kompliment atrobe pa bo sinti bo bon. I otro mañan bo mester di mi kompliment atrobe pa bo sinti bo bon. Juist, sí. Sí. Anto bo ta, bo, bo ta sinti bo ménos orguyoso ora mi no duna bo e kompliment ei? Kiko ta pasa ora mi stòp di duna bo e kompliment? Sí, sí. Bo ta kontinuamente mester di e elogio. E, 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 e set, e hamber pa e elogio. Kontinuamente wòrdu elogiá. Anto hende no por. Anto bo ta krea hende orguyoso asina. Sí, hende no por kontra un stootje, nan no por ku bèrdat. Pasobra koe ta bruha nan kompleto. Kon bo ke men? Ya, atrobe, orguyo ta pone ku un hende no ke rekonosé su fayo, e no ke wòrdu konfrontá ku su fayo, i e ta ke, e ta bai keda ku su fayo. Pero Beibel ta bisa, Pordoná mi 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 debenan, pordoná nos nos debenan, manera nos ta pordoná otro hendenan. Ke men, e ta un parti di di eigentlik e orashon, okey, unda mi tin fayo? E ta ferfelu ora un hende bisa bo bo fayo, depende kon un hende bisa bo tambe, pero mi ta preferá un hende bisa mi bèrdat si, pasobra mi por Si, mi por drecha lokual, imaginá bo, ta manera bo bo kasá puntra bo, oh, kon kon mi ta bistí, kon bo ta haña bistí? Anto bo no tin durf di bis'é loke ta mal bistí. Ate ta subi kaya manera un payaso, pasobra abo ke bis'é bèrdat. Anto bo ta lag'é asina. No, mi ta preferá bo bisa mi, Pastor Flores, bo sa no, bo ta papia un tiki dimas, òf dame un chans, ok, bo sa mi ta preferá pa mi tene kuenta. Bisa mi, esei ta amor. E ta amor pasobra bo bo ke mi bon i bo ke bo no ke pa mi pasa den bergwensa. Pero mi no mester orguyoso, mi mester por akseptá, mi ke akseptá. Mi tin bia mi ta hasi orashon tambe, mi pidi mi ta pidi Dios pa disipliná mi, pa mi keda meimei di e meimei di e kaya. Dus, wak Hesus tambe no. Te ken ku a enfrentá Hesus? konfrontá òf a wòrdu konfrontá ku Hesus, ku a topa Hesus, Hesus hopi bia ta enfrentá nan mesora ku nan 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 piká di mas grandi, nan hiat. Mesora, paso e stima nan. E ke pa bo realisá, no hasi bo mes kwam voor mas mihó ku bo ta, pasobra esaki ta e realidat. Bai drecha esaki. A bin un mucha hòmber riku. Ki mi tin ku hasi pa drenta Reino di Shelu? Hesus a bisa, Bon, bo mes sa, dies mandamentunan. E di, M'a hasi tur. Hesus a si, Wèl, si bo hasi tur, bo ta un bon hende serio, bo ta kla pa bo ta mi disipel. Bende tur kos, anto sigui mi. El a haña invitashon pa bira apòstel di Kristu Hesus, manera Pedro, Juan, Beibel ta bisa el a bira tristu, el a bai. Sobra su kurason tabata mará na su propiedatnan, rikesa. Anto Hesus a mustr'el. Nos a spera ku el a drecha su bida, pasobra bon pa bai ku nada tòg. Sí. No, anto mi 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 ta kòrda e pasahe bèrdat. Sí, no. So, ya hende no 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 por imaginá ku komo mucha mi tabata manera apsorbé tur lokual mi tabata lesa. Sí. I mi ta kòrda e pasahe ei bèrdat kaminda e e e e mi kier sa el a te hasta ofresé Hesus un dado momento, ey no, tur kos ku bo tin di paga mi ta paga nan pa bo. Anto Hesus no tabata ni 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 interesá. Esei tabata Zageo, esei ta otro hende ku Hesus a Ninga. No, Hesus no a ninga esun ei ku ku el a bisa bai bende tur ko, el a aksept'é, pero e di bai bende tur ko anto e por ta sigui mi. E kere mustr'el unda su unda su piká tabata. Zageo e mes mirando Hesus Di un of otro manera el ora konfes'é di piká. E tabata den palu pa wak ora Hesus ta pasa, e tabata un tax collector. Anto e tabata kobra hende di mas. Anto ora ku el a haña un hende manera Hesus bini su kas, e no por a keda su ku su piká mas. E di, Mi ta bai paga tur hende bèk kuater bia lokual mi a kobra nan. E tabata kobra nan kuater bia di mas, probablemente. Anto mitar mi ta duna. Ke men el a arepentí, konfesá i hasi drechamentu mesora. Ta hopi bunita. Un otro hende ku Hesus a konfrontá su piká kuné mesora tabata e señora ku a bin bebe awa, tuma awa den pos. Anto Hesus a bis'é, Tuma un tiki awa pa mi. Anto e muhé a bisa, Bon, ami ta samaritano, abo ta hudiu. Fi ki dia hudiu ta papia ku samaritano? Anto Hesus a bisa, Si bo ta sa ken ta papia ku bo, lo abo lo pidi ami awa. Anto e di, Bon, bo, anto e muhé di, Bo ta mas ku nos profeta Abraham, Isak, Jakob? Anto Hesus a bis'el, Bai buska bo kasá. A tabata nèt e kos, pasobra e muhé di mi no ta kasá. Hesus di, Bo tin rason, bo ta tin sinku kasá. Bo ta un muhé un tiki sinku kasá, anto esun ku bo ta biba kuné, ke men bo ta bibá, no ta bo kasá. Anto e rei muhé a akseptá. Esei ta kos bunita, e muhé no tabata orguyoso. El a wòrdu konfrontá ku su piká i el a el a el a el a atmití. Asina tin mas. Mesora Hesus ta konfrontá hende ku su piká pasobra e ke E ke sana bo. Mira un dokter. Un dokter tin ku bisa bo ki ta malu ku bo tòg. Pero for di un helikòpter view no, pa nos pa nos finalisá e kombersashon aki. Kedando riba orguyo un ratu mas, tin un kos awor aki, e uso dje palabra. Bo mester ta orguyoso di bo pais, bo mester ta orguyoso di kiko, bo mester ta orgu. Anto e e e kos ta e kos ta wòrdu bisá ku asina un intensidat ku mi ta bisa oke mi mester ta orguyoso di e kosnan malu tambe, di lokual bo ta bisa mi pa mi ta orguyoso di dje. Esei di mes ku no, mi ta suponé. Pero wak nos himno, Gloria na nos Kreador. Laga nos duna gloria òf laga nos gloria nos Kreador. Ta e frase, ya. Duna nos gloria, Kreador. Ta ta pidi, nos ta pidi pa duna nos gloria. Sí, nos ta gradisido. Nos ta duna Dios gloria pa Kòrsou. Pais, ah, mi tin un kant'é pa mi tin e frase, no? Pero e bon ta bon ta masha bon mes. Tende ku hende ke kambia e himno, no, mi ta haña e himno hopi bon. Laga nos gloria nos Kreador, laga nos duna gloria i laga nos gloria den lokual el a duna nos. Kòrsou, isla chikitu, baranka den laman. Dus, esei mester ta e atitut di e yu Kòrsou. No orguyo, pero gratitut. No orguyo, pero gloria a Dios. Duna glos, danki Dios den nos vocabulario nos ta bisa te Sí, manera. pero di hende ta bisa tin ora, sí, bo mester ta orguyoso di locual ta di bo, pero mi sa cu locual mi tin no ta bon. Ma mi, mi ke deshacir di e cos aki, anto bo ta bisa mi keda cune. Wel, esei lo ta malu si si nan bisa bo ku keda ku e kosnan malu. Mi ta mi ta suponé ku hopi bia ora hende ta usa e palabra mi ta orguyoso di mi yu òf orguyoso di mi pais, nan ta nan ke mene Nan kosnan ke bon. mene kos bon, si, si, si. Pero e Pero tin un e stekker, tin ora tin bo ta mira, tin ora bo ta mira ku e wak dor ku e enfoke ta asina tantu di ta bo mester ta orguyoso, ta manera e kosnan ku bo no ta orguyoso di dje mihó bo no menshoná nan. Ya, ya, anto hende komo ta hasi derechonan? Ban papia riba e kosnan rues. Tin un bumper sticker na Kòrsou aki. Ku ta bisa Kòrsou meresé mihó. Anto ora mi ta pensa, hmm, bo sa, mi ta mira hopi kos, hopi malu. Eigenlijk, por ta nos tin, nos tin un tiki bon dimas kompará ku lokual eigenlijk nos meresé. Si nos papia di flojera, si nos papia di orguyo, si nos papia di golosidat, si nos papia di Tur e otro kriminalidatnan ku ta sky ai. Eigenlijk, kiko nos mester ta, kiko nos tin orguyoso di dje? Kiko, dikon nos ta bisa, dikon e bumper sticker ta hinka den nos kabes ku mi ta un víktima atrobe? Pasobra eigenlijk mi meresé mihó. Mi no ta haña un un mensahe positivo. No, mi tampoko. Sí. Pasobra bo ta bisando básikamente bo no tin. Sí. Of loke bo tin ta malu, anto mi ta manda, no, ta tur kos lokual mi tin ta malu. Tin algun kos ku mi ta kere por mihó, absolutamente. Pero mi ta kere e lokual nos mester tene kuidou kuné pa finalisá ta lo ta orguyo falsu. Orguyo falsu den e ke men un, ya, bo, bo. Bo ta bo ta orguyoso, ok, pero kiko ta e merito ku bo ta orguyoso riba dje pa bin bek riba e bumper sticker ku bo ta menshoná? Kiko ta e merito? Kiko ta lokual, kiko bo a hasi pa meresé? Anto e e pregunta ei asi, mi ta ripará ku ora hende hasi e mi hasi e pregunta ei, mi ta hasi un pregunta hopi inkómodo. Pasobra básikamente nan nan ke e efekto di lo kontrali ku nan tin ku hasi pa ta orguyoso. Pasobra básikamente ta otro hende tin ku hasi algu pa nan ta mihó, pa nan situashon drecha. Sí, sí, sí. Ta bon. Eigenlijk e bumper sticker ei tambe. Anto ora nan bisa mi meresé mihó, mi ta manera, oké, kiko bo a hasi pa, òf Kòrsou, kiko nos a hasi pa meresé mihó? Juist. Kiko ta e e e merito? Kiko ta eksaktamente loke nos a hasi? Un mensahe pa gobièrnu, no? Pa gobièrnu no ta hasiendo nan trabou bon, anto nos meresé mihó, mi ta kere. So e tin un bandera di Kòrsou kuné. Kòrsou meresé mihó. Ke men, e ora ei ken tin ku hasi mas? Gobièrnu, mi ta suponé e mensahe ta, no? No, pero ta einan mesora. Anto nos a skohe gobièrnu? Sí, eksaktamente, pasobra tur kos ta parse responsabilidat di gobièrnu, bèrdat? Awor, si nos, si nos, si nos skohe hende berdaderamente bon, no? Ku ta bai pak an kosnan serio. Por ehemplo, ku ta bisa mester bin les di matrimonio den skol. Por ta e persona no ta wòrdu ni eligí. Ki kasi sigur si Hesus tabata tin un partido polítiko, lo no gana niun voto. Pasobra. No, anto nos ta kapas di krusifiká atrobe. Sa manera, ai, bo ke bai a banda ku bo koe hepinan. Bo ta komprendé mi? Ke men nos ta haña lokual nos a vota p'e. Sí. Anto kon awor bo ta bisa nos mester meresé mihó? Pues ya, aunke mi mes tin ora mi ta yama hende hippie ora nan ta foral predikando, nan no ta hib'el na práktika. Mi mi no ta masha fanátiko di e predikantenan di di social media. Nan ta bon den kompartí un idea den riba social media. Pero prediká. Bo no ta kompartiendo nada ku ta amplia hende su konosementu, bo ta ripitiendo kos ku nos a tende den pasado kaba. Anto ta manera bo ke haña e elogio atrobe pa ripití kos ku otro hendenan a papia kaba. Un bia den un diskushon nos tabata papiando over di e shape di e planeta aki, mi tabata papiando ku otro hende, anto e persona aki a bisa mi, dus segun bo teoria, mi di kuné, no mi, no, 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 korekshon, no mi teoria. E ta pará den tur buki skol. Dikon bo ta kue ke men esei ta pa mi mustra mi humildat no un ta un ta ami a nase ke konosementu i ta hende a duna mi e konosementu ei. Anto e otro persona ku ta yama su mes humilde e ta gusta yama su mes humilde ta bisa mi segun bo teoria. Wara mi a kere wara mi a kere ta hende humilde bo ta. Pasobra bo bo ta papiando manera un kos ku tur mayoria hende aki for nan sa ku abo ku no a bai skol sa mihó ku nan. Unda esei ta buta bo komo persona humilde? Bo no ta zona manera un persona humilde, bo ta zona manera un hende ku sa mihó ku nos tur ku a haña e kos aki gewoon na skol. Ja, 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 ja. Ke ta pa bo wak kon engañoso orguyo ta. Sí. Ta presentá su mes komo humilde. Sí, anto bo ta bin presentá bo mes komo humilde, anto mi mester manera ke mi mester atmirá bo p'e kos ei? Ta kiko bo ke pa mi hasi ku bo humildat? Atmirá bo? Mi ta kere ta bon pa Kargá bo? Un hende mes bisa di su mes kon humilde e ta. Bo ta broma ku bo humildes. Sí, òf esnan ku gusta bisa, Keda p'esei bo tin ku keda humilde. Anto nan ta bin, nan ke asosiá e kos ku ora un kos malu pasa ku bo, ta karma ta siñando bo un lès. Òf Dios den e kaso aki. Mi ta manera, no, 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 no. Bo ta, bo ta eigenlik deseando algu, pero bo ke pa Dios òf karma hasi e trabou shushi pa bo. O no? Esei, mi ke gradisí bo pa e tempu ku bo a tuma pa kombersá ku mi riba e tema interesante aki. E kos aki ta bai te riba social media, ke men e lokual e kontenido aki e no ta bai pèrdí den tempu, e no ta algu ku hende lo wak un bia na televishon anto bisa aki un siman ta kiko nan a papia atrobe, nan lo por bin wak e grabashon aki bèk. Pero mi gusta finalisá semper ku lagando e último palabra na e persona ku mi a kombersá kuné. Si bo tin un mensahe ku lo bo ke kompartí, kisas for di bo bo eksperensia komo kristian, pero manera mi a bisa bo na vários okashon kaba tin ora ora mi ta tende bo papia, bo no ta papia manera pastor, bo ta papia mas manera un un ya, un hende ku ta konosí ku lokual ta pasa. Den términonan general, kiko bo tin di bisa hinter e públiko eifó pa lokual ta toka e tema aki? E tema aki, ah, mi ta kere, awor e bai menshoná helicopter view, ya, mi ta kere. Sí, for di un helicopter view. Sí, sí, oyente of televidente, tuma un paso tras, anto wak bo bida, wak no bo bida so, wak henter e mundu tur e añanan, ki mi shimi na mundu? E kuater preguntanan, di unda mi a bini, ken mi ta? Pakiko mi ta aki? Unda mi ta bai? Mi no a drenta ku nada, mi ta bai sali ku nada. Hmm, ta straño. Filosofia. Lesa Bijbel. Lesa Bijbel pasobra no tin no di diskubrí e wiel di nobo. E ta enrikesé bo konosementu, e ta laga bo konosé bo mes, e ta yuda bo di no kai den hopi trampa. Si bo a Peka di tur sorti manera kaba basi hopi kos tur shete piká na ei ku nos a papia di dje awe. Tin speransa. Tantu ku bo tin rosea den bo pulmon, bini serka Dios. Pero no laga orguyo stroba bo. Bai serka Dios, bisa el, Dios, bo tin rason den tur kos. Sea franko, Dios sa kaba tòg. I pidié pa yuda bo. Anto pordoná bo, pidi pordon pa bo pikánan. Rekonosé, rekonosé ku bo ta pekador, arepentí di bo pikánan. I kombertí nifiká bo ta desde awe bo ta bai bisa Dios yuda mi pa mi bai shen ochenta grado otro direkshon den pasonan di Kristu Hesus. Esei ta mi ultimo palabranan. Bijbel ta bisa si bo hasi esei lo bo ta born again, bo ta bo ta eksperensiá e bida nobo ku Kristu biba den bo kurason. Esei ta e mihó kos ku bo por eksperensiá. Esei ta bo eksperensia personal tambe, no? Esei ta mi eksperensia personal. Mi sa di ke mi ta papia, sí. Sí, sí. Said, masha danki. Danki.